In this update, Labour's promising free maternity scans if elected. Leader Chris Hipkins says it can cost women up to $90 depending on where they live. Under Labour, free will mean free. Emily Ansell reports. The party says it will cost $28.6 million a year, funded alongside its 3 free doctor visits by a capital gains tax. Labour's also promising 24 more paid trainee sonographer positions to support the program. The workforce lift has been costed at $3 million a year, paid from Health New Zealand baselines. An investigation is probing officials' integrity over a now axed $32 million project. A report has found multiple failings in advice from Immigration New Zealand, a branch of MB, on plans to upgrade border biometrics. Minister Erica Stanford says staff is raising concerns were moved off the project. She was misled and creative accounting was used. Those are extraordinarily serious findings of the report. They raise more questions than they answer. The Public Service Commission will review events with work underway on a new border solution. Fuel prices are falling and the markets are rallying. With optimism, the US-Iran peace deal could lead to the end of the fuel crisis. Traders on prediction market Kalshi are picking the Strait of Hormuz will be back to normal by August. But Shaw and Partners Director Andrew Kelleher says we won't know when that's happening until it's happened. That's always been my litmus test, that basically this thing is over when boats are moving freely through the strait with oil in them. New year-round Qantas flights between Auckland and the Gold Coast and Samoa have taken off today. The 3 times a week routes add more than 1,000 seats a year to Qantas's international network. It's the only airline to offer business class seats on the Gold Coast flights. The route to Samoa's Apia is Qantas's first service from New Zealand to the Pacific Islands. And that's your update. To sport, and All Whites coach Darren Baisley feels their Football World Cup opener proves they're capable of achieving their goal of getting out of their group. 82nd ranked New Zealand have drawn 2-2 with world number 23 Iran in Los Angeles. The All Whites twice held the lead through goals from Elijah Just, only to concede equalisers on both occasions. After being forced to walk away with 1 point, Baisley says the view forward is clear. On TVNZ. We need to perform consistently for 90 minutes, clear up those moments defensively, take more moments in our attacking way, and we can compete with any of these teams. Chiefs midfielder Quinn Tupai is confident he'll be fit to play Saturday's Super Rugby Pacific final against the Hurricanes. The 24-test All Black left the field with an ankle injury with 25 minutes remaining in the Chiefs semi-final victory over the Crusaders. That's sport. I'm Wendy Petrie. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Party rock. Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Let's go. Tolang
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Some things I see, but if I need the best thing you see now, woman who know my money, I get some. When my money, I will be a music. This is my thing, some things I see, but if I need the best thing you see now, woman who know my money, I get some. When my money, I will be a music. If I let you know, let go, I think this is a deal. If I need it, I'll kill you. Sound oh my, I know. Let go, I think this is a deal. If I need it, I'll kill you. Sound oh my, I know. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Yeah.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. shuffling. Come da tocca picchita va bene. Se tu la parla miezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come da bene in cave dai lo più. Faccio non mai ma non so che fai mai fa male schifo. Fa mi vuoi mai sono l'ultimo. E passa come si fa e le no ma tu ma le gioia in acqua e poi va o ma messo. Le cago che le olenghe ai che sono fu ma lo loina. Au so amore.
DJ. Yeah.
shuffling, shuffling. You are the
shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Suma ea, pina ngalo, ia avea oi mo. Ole mawai, sa imo ile po. Aere sabali, ane lo utalani, lo ifatue, utata vale, balo itino le kulai, utata nasi. Shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go. Take it. Aina ochochono lepa, suwaiwa oma osenea. Ifo itama boloa, a otutu ola tota tolua. Lea iso fa aloha, aiwa ifosi ifo I ile masu. Ala esu e oe lo toanua, ai uwa fai una ale lo omatu. Wa esiva mai I eselea. Talo pa Samoa, wa ule ne yo kasu tialu, awal suia ngila wa kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa Vevela a E tele mai loa le taimi o soi se lo longa. O e saungi, au hoe te whaatali se te tele timunga. Wha mama ave e se o tau ta mai tali vai o lo mauta. Wha maule le lalo mea to tino e o no wha aleanga ina. Whaike le to fuafuanga malo ainga mo le taimi o wha malo longa. Oni nei minute e lava e te tapena I le taimi nei. E au ngā mo le taimi e tupu ait whaalavilab. Wha mua le saunga le mo oi malo ainga. Au wā whaalavilavi whaale natura. Tanga e ane le Auckland Emergency Management.govt.nz
/floods mō nisi whantalanga. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up ale Digicel I lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo aise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo I o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau top up ale Digicel. Pe lafo I fo isau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le polo kalame o le malu I fale, ia fiafi o asorulo wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. O mo mia ni ngaluenga whai I lo fale, o le living space o lau company if so soani I le whale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be fa follow heat pump, faisau dick, fa ka beta lo fale. Fab so ta I mai I le living space. Fa ia 4 quotes, maula so soani I le finance, e le aise deposit. Vili mai lo le living space, I le o valu se lau, 5 faono, fa valu fa, o valu se lau, 5 faono, fa valu fa. When you shake up, I'll bring you some more. Lola mine, my shit mine. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Tasili mai batolo. Radio Samoa. Tabi ture mai su baru belu te ona tāna ne tōna fitu, tāre fitu, silpia malor tātou, no ole au vinatu muli o tātou tāna I pen paponga e ne so, tautua mai au tanga mai a tipi, au tanga vai a panga so po leo tātou por kalame, pēna masani ai po so lua, sto venga I lungo lea wala, ia le nau silpia malor tātou tono, teime tu tolu pi au ngan venga ma tāna I lungo ala, pai malia lo sai, tau nu lava I mauta malau le saunga le mo, ya meso au lofa o le li. Lai tu le lau papa ua le mo mai traffic map no panga e au pani anga I lungo le lau papa. Poloka mai Constellation Driving I lungo le lau papa. Pena poi clean fia road anga I Birkenhead. Sau I one wa road anga I lungo le lau papa le. Tulanga na lo iai le fiafi. O se vainga I Devonport Ferry hea o lo kau papa e mo mai lungo le kiu. Pikino o lato sa pe ona paka I nai anga I taulanga I au kilani mo ngā nuenga. Ia tari tono pei mani anga I mai Pace Water. Ia ole nā pai asilo mo le trape anga I Hershmere Road takapuna. Tulanga nā olo iai le laito le lau papa. Sa menga le taulanga I Victoria Park anga I lungo le lau papa. Ia pape nā foi. Ia ole nā usi il fia olo pei mani e mā tāla I lungo le ala. Aore ta alo te telefoni. Ia au le anu peke pa I le ala. I ke upekoi mara pa au ki ngā le ole maota malawa. Ia le lamar tau no manuia. Sa menga I Lincoln Road anga I Henderson Mall lunga Clinton roundabout mā ngaia. Le flow of traffic anga I pasi mai wai Komete Cemetery, ia o masi singa o atu New Lean Mall, ia pai puitanga atu I Tiverton Road, Wolverton Road, ke mawala ia New Windsor Road, I fo aku o Mayora Road, ia la winga wai lungo le moto weanga I Mangere Bridge, ia pai manie. O se mainga tau langa I Simon Street, Kai Babas, New Market, Manuka Road, anga I Remoral Road, ia pai si siloa ko Middlebank, anga I St. John, G.I. Pilgerton Road, anga I Pemi o Turanga na o iai, sa wenga po Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, ia o I kano whai. Pepe mali, o don sa, ia yopu, ia pe mai ele sisinga ia yopu, o le na, ia a pai ki poloka I ngai siwe paka le tauranga whātau ina, ia le mano loi pai sip ki kau mapase ke archat. Ia ona ea nga ia inole, I mauta malawa, Manuka Road dana I Queenstown on the anga was loaded traffic, so I got night Greenland roundabout lung on the motorway.
anga ia matou ia pai mali mai e o umala mai mo te malawa I lo saonga le mu I lo matala ia awol te pa awol ta ro telefoni ta awol lo le mu I mo li te ngai mala mai fa I lo le awala le se si lunga tula pono ai manuia le anga tu I manureua South Mall ki li aku ma nai towards Papakura ia pasi mai ta kanini Papakura pu koe kanga apu mar kanga pe ku fa ku le lu tua oi ia pe o lava ia te oi o le lo fole na sa nai lunga le wala mo si fil maro tato tuno ina ua tulai mar tato taimi su fa mi lu te ona tano le tulai fitu o forovan pa talo fatu le maulunga o tato tuno o mai lava I monga maulunga pa ia se o pitu titi ta lofa lava pa ta lofa ya pa o tala leo pa tuna pa lia se stapo au joro nei le na te leo to vine o tau suina le vai o se fua mo ni nganga mo I malona malo porovan pa talo fatu pa ta lofa pa to fo ina I tu asi na sina talo faina o tamana o tina o mai le malulu I o le tau I le fia nofa o to ya joro nei ia te tono lo ia le mafan fana o le ni pa ia tu ia ma iailan fa mano longa ia te o tō mōra so I fō tolo I tofi ma te ute o wāna wei le ri a lofa tene atu pa te alopa e tonu e mano le tonu pa tēne pa fonga mau mai e maise o lo tau talie na mai o le tautua le Radio Samoa mai e tonu e mau tautua mo e fitu asa le vai asa o luas pu pai tu la porowa mpa tala patu e le ngalo le afea so sa mauta ngase I mauta malawa I la tō lo mau I ngase o tino tano fai le alofa le li ele singia pa yatu lan fa mano longa mo mano si ta to te nga mo e malon ngalo ta lofa lama pa ta lofa po ila to tuli fa salanga so sto ese ia yang le ia to musu pe alon lama nga pa ia yo to ngalo ia mai se langona ina salamo fo mai per fo le wi ona ta mai ai le ia ma to e fo o le na alofa te hatu mo to fa tarvati la to tuli fa salanga lava na yalum pa nau sa pe ngai ma onga ta mam teine ha mai to waso e se me usa I lo lot e se me e tai pe la no fe atu ai se me po le fa lu fe sasi ai ia lo to ta ma teine na onga o la man nga tia awani na ina I lo ta mamro tina pa so sa o ai au te tu o molesia so e to fo e tu le aso so o mana wa vena te o ta wina wa le wa ki dia uma mesa fa ro pesasi ai lo to tama ma tene ya ta no te mamro tina ri ai me uma ya pai fo ya nga eto lo te mamro tina e so ala pule an ta upu wa amaya ese le mana ya fia la to fia fo le ma to ya me so to lo pe ngai ma onga to na ngana numeratus so I fua e tō mātua mo lai te tō. Au nei ngalo, e ngoto ane loto o tama mana tēne tu lou. Ia, o lo lumna e te fia. Tau tala I ngana I fia, e oe, mai se o le ngana no mana tasi nā me aropa le ri. Mo I tātou e tarata no ai, pe tōwha I ai, mai se o le pai tau wina o le tuspa ia, fola le tala le, e se mana. Ia, manuia o tō lumna, vea o tō manisi o tō o tō lei pēr te saima ngaro o tātou o tuas putasi me rute o na tāre o ne tu lai fitu tāre fitu au nātu muli o tātou tala e pēr pāponga e le so au nātu tala le tau apa le fitu a sau fuar maro o tātou tunu tala le tātou leina tolu fitu tasi lima I vatoro no mera emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel wha manoa Pe mania mai lo sa kele mango leo ko ska kude pe apa fitu anga et po le va ai po nai fa asili silanga I fia anga mana fanga fa tonga e kale sia mano ta malu o le va fili tato programa per masani ai po asulua ya ngai me po le tomani o le tunu ya me po manuia lau fa so mana tua talalasi sa mo na la masa me e fio mai e mari mai e so mai fa so ai ya le manino po lau fa fonga mai au paso o tamari o le tunu o ngai ai ia paso le fiafi ale o ia lau po ata ma fainga ni lau paso ile nei po apa le tura iva to por clame alve to le ola ia tom tawina so I fu mo ola le o po le ola le solo yo tato vai o le man ma lama yo tato ia to lunga po le sta tua
por klame anu to leolo te penai na sunga le whaapengai ngai ala sana pui moana makapi e an tō runga i leo stau tua. Patalopa i lunga le apia pōringa i ana tō sina leo ma se o tua te nā i Rosalia, whaaptai tele lawa te nā maputa mai Island Bay, i la mua Wellingtone, paritua ia e se tatango moa, ia whaaptai maputa mai, ia whaapena fōi, ia whaapowina tani elu ma le ainga, ia o lo maputa mai i o tara, o i whamai ia lau pepe o le lau mua lea, o ngisina ia palopi ni alo jota siliata ia papai tele lava maputa mai ia manisi ke o misi suafa ia manu watu ia lo uso ya mika o mai na pia New South Wales alo pai se manu ia na lava se mea po fiklai po ia tu sa malolo ko seida pe lama no pai atu masani fai inga masani malo talia fai inga talia for malo ya fa aptai po ya ora ya menuia ia ka longa makai ile pole so oa ia ona va pena ona taulunga i po ia le ta me sanga mole ne po ta sanga ia kano le angi na makangi le na angi ka mo so no makai e manu alo fat o lo ma ta si anti no ma fa ma ronga due ia ale solo ia era mo fe atu ta alo ta uolos ale la pa mo per ma ko lu le e nga filia le ma ko pe ko akse mo pe fa mo ma ko lu le ka ko maro lo e fo le mi ka sang ia manuia lau ka poinga e lau maroons ia manuia fo le mango ka poinga le mango blues i le po ole asolulu manuia lau pa sanga sa moa io e maia wa e malo se alo pa tene malo ta to no le po mas po i au na ia kali si e fia a tolo ta to no mana tina wo mai masani o ainga i anga wa tunu o mamau ma lo tuso ele ni so tato real made boy le lo fore li
Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi maulu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai pito te tonu Vai ima sai pape o se pomu Le la mai loa ole tama Se faala i titi se nai au mama Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami Luau ulo pe luau pipi E pule lava o ila sikaili Luau mamo e file mu Koko sel siu siu nge ike iwa feu Ele ayo se masa lo salo Le palu sa mi lava e inga ile kalo O seki o le mea ato Waka angulu fo I male Samoa Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami What a feel If I tali Se palu sami Se pa mai le langi Fai ka koloko auto e ole atu ilo utama si o atu luku bele o Samoa wala ko boka mama mai utana kai la au ale au sai sa ko e fa sa no mai ole me amore ka me ai fa Samoa se mo atu luka umiki masa su fa ko moi se talo tao masa palu Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami Tale lava Ai mea ai papalangi Na ole mawai I le tino mai He Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami What a feel Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina oe I laungangana fitu aso le vai aso. O se mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu a mo. Tātou whenua I mafuta le nei asa fau si mai ala whaafonga. Wa whaamautu mai le komite le malolo o ngā lulua I tāpenanga o le tutongi nātua le taumi tupe se furu miliona. I tangata ma a inga o le itu malo sa fata whaapea pisi nisi tautulisi. I tutonu o le itu malo. Tanu mai masina o tua na ia o mai le masina nei o yuni. E le se tau I wa tutongi nātu. O mafua le tūlanga o na iei nisi o tāpenanga sato e whaatino e le komite. Ona mana o mianga mai le mtanga ruenga o tupe le malo. Le olo ngafa ma le wha matu I nātua se le ni o taui, e ta iafe se lauta la mo le tangata e to tasi. O ia tā penanga whai peana to e sui aile nu mela, o le au whai o tangata e ngava aile taui, ma I le valu afe iwa se lau valu se furu iwa, I le se furu afe wha se lau lima se furu fitu. O marienga e ala I pepa o MOU, po o le Memorandum of Understanding, o lona au wha inga e afe lua se lau lua se furu lima, e mai lea au whainga, e iwa se lau lima sfuru fitu marienga ua mai ona sainia, ma ua au fia aile siria I le ono afe tangata, ia ma o marienga ia ua tu inatu nei le mtanga ruenga o tupe le malo. Mo le lato ngā ruenga e tau alunga le tu inatu leo se leni o taui, I tau ngā tupe I whale tupe sese. Ia o MOUs la ni, ona e ia, tasi e ia a inga vo ie, o te pio tamaiti pepe, e ia foi ana tangata ele ia mas tustupe e tu sala le MOU le e fai ia ona fai le memorandum of understanding e tasi tangata o se ainga ia na te sainias nisi tangata ma e lima ono fitu lusfu anga I tuan lusfu ia o ngalo nga tele lana le sa tau fai
Ona na whanga soro teimi nei. Ia o le kau whai hoi le wha mauti noa, verify. Ia tangata nei au whai, au fia i tono se Memorandum of Understanding. Ia o le whainga lau tato MOUs. Ua le whaingo MOUs na whaatini develop mai i le ngā luenga nea tato committee. E awhi lua se lau lua suma lima. Mantua le umana uta ua tūra whai numela le sifuru awhi mantup tangata. Ala whainga lau MOUs leo umanga na develop mai tono le le whainga nei. Ia awhi lua se lau lua suma lima. O lau whainga MOUs wa uma ona saini. Wa uma lo na vai on fai wolo le singa luenga e verify matangata ni tono le MOU ia e iva se lau lima sfuru marfitu ia MOUs na leo mai on sain o la fa inga lau MOUs o leo amat no ave o le tatu bank il tatu Ministry of Finance e fitu se lau fast fu malono ia la lau ave o le tatu vai ngal tatu Ministry of Finance o la tau e fa so ina mai le tupelea iva se lau lima sfuma fitu MOUs o umona saini o lau whaingo MOUs mai li iva se lau lima fitu le lau momoli o le maf fitu se lau fasu mo leono longo inga le toe isi MOUs la itia le toe whaile sia matonga luenga le titi le tau fatino e fitu se lau fasu no la lau ave o le bank ia mo le a matalona fatino ele la tau inga luenga ele la fuela la tau process ona e tau alu la ko audit ia me umana ale uta pina uma to matou le information there pe ona ia le fa tata noanga male verifying o tangata nei ia la lau ave lo o le bank ia no inga na das over to male ono afi tangata lewa la tamaila nga va ai for payment mo le la to se le ole nga venga na lau o le tato nga venga ia o lau fa solo le vetting process muliana tato Ministry of Finance ia ona alu tono accounts ia peila na ufta ua te mua wa afa pe la mo lau MOU e se furu lima tangata lai tono lau MOU le saini wa pe o simi e se furu lima tangata o le account simi tasi lua toru fa lima o le account la na number na simi la alu tu umba ia le amount tangata ia se furu lima e tu sala pe o mena le te tau fa mala matu i auto fionga i le tō ainga tu stala ia me se fo i o mo fai ona fa ona mo mai le tato tatanoanga ni tai au pe ona nga tele lava lana o le tau fai verify uma tangata nei ina umo fo o ni tato to pisa fa pe o ai pe o le tulanga na le sai fai ama le totoa le le fai male tilo ia ma to siaki ia mo lo fa mali ina uma le process al tato malo fa amaliina tangata nei le tonu le lisi le saini lo le MOU ia ave lo le o le bank le Ministry of Finance ia mo na to nga ruenga le te fono le komite le malo whengai mga luenga whasoa swani inia fianga o le ngā tei fale mai suau umasaa le fionga ia fui tupai mausi manu a fue lau whainga sifuru afe whase lau lima sifuru fitu tangata o sa fata e maua le tau i afe se lau ta la o le au whainga o le se le ni anuai. E se furtasi miliona, lima se lau mare lua afe ma le fitu se lau ta la. E le whai tau ina i pisi nisi tau tangata ta whao e wha, o lo i le tu malo e anga wa afoi, i le tau i lea e wha tino atu la e le mtanga aluenga o tangata ta whao mai whafo. O le pūlenga le ave iei tupe mai le tau i e se furu miliona, o nā nga i le iei la tau e ana ia pisi nisi, e ave iei wha maunga o vaenga o lātou pisi nisi tūlisi wā fia, ona o le ngoto ai o le manua o le manawanui, i ngātai whale o le tū malo sa whata. I le tau imo se vaenga o le fio anga si umu o wha iloa le teitei whono o le komite le malo, e lei titi ifo mo le whamiri ona tā la le tupe o le a whaatino ai. Ai o le a iei se teimi e whono ai le komite, mo le talanoina o le a fuanga. O le fsosoni le malo e ala i tau i tupe mo a inga, sa wha le ngaina mea tō tino tau e le tise e mafua i le peo le wila po le tise, i le tau sanga le tenei. Tau se lau ono sifuru ono a inga wa talia tāl sanga, ma ua maua ala tau i tupe. E leo mawhai wha ilo e le ofisa silo ni tanga luenga o puna o whaana nā tula ma siu manga. O ia leo lo te whono le komiti whau fautua, mo whaana lawe whaafua se i mātu ia.
le au whainga o tupe o ia taui. Ai le whailo inga matu stala sa ia whaelo ai. O le tele lava o mea tō tino sa whaelea ngaina o pusa aisa ta atitia, ia ma masini e pe o TV, auli, tipoti, maulo, tunua laisa e alu umai le tise. Whalia le ofise siri o mtanga aluenga o puna o whaela na tula masisio manga, sa ilo ina umatalo sanga ma whaamaria ina ai le komiti. Ai lea lava fisoa soani le malo, e iwa company o lo ilo pea la tu talo sanga, ona lo iei nisi o tā penanga lo whanga solo. Ai o lo fua e tusa ma le tasi tesi ma le valu, miliona tā lase vai ngā tupe whaalu, i le taui o masini tau e le tisi e ia company na whaale ngaina. O le taimi nei, e tato households ia e tolu households o le query taimi nei, ma le sfululua households o le fiu tau mawhai e contact. Lono winga la, ia, e sfululi ma households, ma le tolu se lau uono sful ma le ono households le awa umana wha maonia. O le majority la wei o le Ministry of Finance, o uma foi na tongi le majority. Pe le tūlanga na le tu ina toi se whamtalanga, a iai lava se ele i maua lana taui. Ai wo umana wha maunia lana tausanga, o le tala tato ofisa tūtonu ia whapso tai na iai, po iai se tūlanga iai. A mātou wha maunga le iai, tō se lau ono sumaleono tato ainga households. Mai le nā tō se lau ono sumaleono, tolu tato households o le query mai le mtanga luengo tupe ia ma le surulua le tau mawhai e contact e mai se tūlanga se whamtalanga ia a mai aloa le tau sanga whai tupe le mawalava se so tainga ia ona mai mawhila ia o le tūlanga ia tato tau sanga Sile tulai tato household a tonu wala tonu a se taia sa whanenga i le timine sa whane tonu ele e kisi. E te lea tātou household o lātou aseta māsangi ia tātou ainga e whamoe e tau singa o tātou ainga. Ia tūlanga fo i le ngau se ingo tau maftanga ia mai tūlanga whapena. Te lea o tātou pusa aisa na mai tau ina o loo na sa whapeon whaeleanga ina. Ia sa alfo i mwhai o na sa unua i lea whionga tei fono. O tūlanga lava whapena le na claim e tātou ainga. Na ave i fo i le priority e le tātou committee. Ina ia avere wha mua i tātou aseta ia e wha ngā mo le tausinga ma le soifuanga o tātou aina te tas. E ese la mai tātou company. Le ale maua lunga le tau i le maua e household. A le ale maua lana. E le ia se tapula au ni taui. E fua lava le tele o le taui. O le umwhaion wha amaunia i le taui sa whape. Pu le tausanga sa whape antu ina mai. Ia ai le mātou lava ia tilo ia. Ia lana le ia tū lana o taui lana maua i tātou households. Ia i fu ia isi sa whapea na le fia. Ia au le tansanga ia na tu ina mai mo se whataita inga. Ia pēna o se rice cooker. Ia tū lana o le tipoti wila mo se whataita inga. Ia na le pau fu ina tū lana i toi whatino ia i le assessment. Ia e pēla te leo nei tātou ainga i o tātou pusa isa whenga le tātia chest freezers taunga tā i o vaenga umana le sa whapea mawhai ona toi awe i le sosa. Le fionga le ala isala noa Francis Brown Robena o le te whono leo o komiti whaafau tuambo ngā ruenga psoa swani i teimi o whaalawe lawe whaafu sei mātu ia. E tos furu iwa tangata o lo mana umia nei e le whono whaavaya le tu malo whalea ta wha. Ina ia wheso o ta i atu i le ofisa mo le toi tutongi i nātu. O le se lau limas furu tā lao le wheso swani a le malo mo le toi ae o a onga. O na o leo wa whaailoa le whono whaavaya lana upenga ta whaailangi. Ua tala whaalua. Wa whaailoa i se whaasiri silanga o le awa noa muli watu i nātu i a i la tau wa whaasara lau suafa i lunga le upenga ta whaailangi e le whono whaavaya whalea ta wha. O le aso tolu se furu o le masina le nei o iuni, e toe to tongi atua ia se leni. O le atu inatu o le whono whaavai ia tangata le ofisa autu o le poloketi, mo nisi tā penanga whaale tū la whono mase whaai unga e whaia iai, pe a le usi ta ia le tāro sanga a le whono whaavai. Wa sa loto se tina limas furu tolu tau sanga o le soifua, mai se mori anga na tua iai, o lona tu la foa o se tasi o whanau ala na whanau o tolu tau sanga le matua. Ma ua le whai ai lona tiu te wha matua. Na mafu ai o na whanu le olo le tene titi tolu tau sanga.
O le ua maliu o se tasi o whanau o le tina po o se grandchild. O le masino o ke topo le tausaga i lua afe lua tasi, na tūlai mai ei lea whaalawe lawe. Le whapea mai whaamaunga na mau atu ai le tēnei titi ua uma le ola, a o moe i to tonu o le taawale le ainga, e whapea mai whaamaunga leo leo, na o ai le na mōria ma se tasi o le ainga e whaatau le whale o loa. O le fo iane o le whaataunga, na anga i ere tina i le whale male na aveina le taawale maleisi ta mai titi e tasi le tausanga le matua. Taunu le taawale ave le whaatau le whale ma anga i le tina ngā sese le mea ai o leo wauli. O le vela o le mea aina sa ili ai lo le tasi o le whanau, le tēnei titi le atolu tausanga male manatu, o lo o alu i se isi no fuanga lata ane le whale. Pe tai na mau atu i te tonu o le taawale, o lo vidi uma i lunga wha malama, ua le taliane maua umalo na ola. Sa whina ule lo ia na tūla i mōri tina na mōria. E le aise sori tūla whono e tali ei le ua mōria, o ne le o mawhai e leo leo na tu ina atu ni mau. E wha mau ni ai o le tina ua mōria, e iai se ngai o inga sori tūla whono na ia whaia, e wheso ta i le whano le ora o le tēne titi. Na talia le wha msinonga le whinaunga, e wha vai mau mai su enga na wha tino. Ai mai se, sa si le sila fo i wha msinonga i nisi o mata ubu wha pea, na su eina le wha msinonga a piria ni usila. O le mai au ia sa i le ringa mai lo ilonga, na taunu ua i le wha msinonga i le wha ai unga, e so lo fua morianga o le tina o pelia sa uvaoha kaia so leanga, o whale a siu. O le wha iunga le neia le fionga i le wha msino, le wha msinonga wha i tu malo. Le fionga ia mata utia Raymond Schuster, na fufonga ina ia Aberida le tausanga nei, i le savadi ai o le 5 tausanga talu na tupu le wha lave. Ae whato a wha asana lau wha lau i tele le i unga tusia, i le masina le nei o iuni i lunga le upenga te wha ilangi, o loo wha ilo ai wha ai unga o mata ubu tau wha msinonga i Samoa. Pero ia tae o i si wha poponga, soifu. Pui pui lau a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tu i fulu, a whai wono 5 tausanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lau tu i fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to i whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le poipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui fulu. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa. Toi whaponga na maro le atu no le awina atu mole o tātou tala e peon whaponga e le so le alofa le atu e mamoli lo tō soi fua o tātou wola le aso a tai au toi whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tunu o Samoa. Sa venga le tala le tau lo tu maulu vela whamawina e o kilani su fitu le maa panapana lo iai lo na manu le po atu lo na maulalo le sutasi una ti monga supo la sabili ani mai sau te sipo o le inga mga tai au me po ti monga au aoa se pulu wondo le maa panapana mga tai au le onga tono le vai aso e se pulu lona manu le po o winga po ina le tau ea hari ali mai le aso tofi ea pa solo toa le aso paroile ea pa uti monga au aoa se pulu ono po i le aso tofi wa pena fo i le aspraile manulu le po to lona maulano le manu sa mai nga tai pale mo la to ta pena iai ia wase a mai mon ia si le al pui pui e lo le tong ftier prei anga nge dua la mo ko pale tono le tau le son nga tai pale pena fo ia tai au le solo stopi aspraile o la stona son or kali nga malo loi mo to malo ya le lava ta pena non pa manatu la lava me wa si le pia ta pena no salo pa ora te fon fa me ai ma ta ngo fia le na
Pautuanga le Water Safety New Zealand Maritime New Zealand tanga venga le ICC. O le taisua i Aukilani, mama atu toi 5 minute i le fitu le tai le lanso le tai Aukilani, ona toi sua leo le tai i le afo le fitu, i le apiapi o le so, lua su 5 minute te al spulu tai le lanso le tai o neanga, toi sua leo le tai i le 5 minute su tasi le poana nei, lua su 5 minute te le iwa tai le lanso le tai manukau, ona toi sua leo le tai le lua spulu minute te al spulu le poana nei, male tai sua i Morawai, spulu 5 minute spulu tai le lanso le tai e Morawai, toi sua leo le tai le lua su 5 minute te al spulu le poana nei, padalova si tātou tono i Samoa, ia tonu o lo maua pēra tautua e luno le tasi o ono tesi ma le tasi whamo ia e o whorova mpatara pātu i mātoro i atu no a mamau ai tau malele atu whea lawa ele Israel moni su e lawa whamalama mbawa ai si o nā tuno whorova mpatara pātu e ala le tautua le Radio Samoa su lima Eba tolu a mo, o lo awa pa uti munga, ma lu le fiafi a lo awa pa sa lo atoa lua suriba. Le vela pa mo ne mai si o tātou tonu o manatua lau talo ma le ma lu le fiafi lua sulima. Sa venga ia pno pa atoa lama lo pa uti munga yo o mai siva deo hao pani. Ia o lo pa uti munga o lo awa pa sa lo atoa yo o mai lunga le lau papa awa mamafa le traffic. Pepe mania o mai mauta malawa. O se mai mre na Waikato, Rotorua, Taupo, Taranaki, Manotu. Ia, o lo ma ngai arpa o ti munga, o lo awawa pasa lo atoa. O se mai mre na i pe plenty, Ken Country, Kisport Moxpel, la mua Wellingtoni. Ia, o mga mapa ti munga, o lo awawa pasa lo atoa. Se mai mre na Warapa Palms, the North Navia, Hastings, Tauranga, manisi vai nganu tu tua se ia pa. Ia lama, kalai stete, ia mona nu tu ia mai so le pito e la lo sau pale e le se te mur kai minge a wa malu wa malu e ala wa kal kal ngoma ku sela to yo so e fo de la yo ki maka le penga was ka ya mo mo e le se me le ungo ngia la langi o mango pa mano si cha au ya se yo ka mano lo ba ku mano ngai kamala le ya ki ku mai o la to lo to no ka longa o so venga na tana le tau mar tana le tai bang si ta to no sa mo mana tua la talo ya mai se onisi bang on tu tu oi na ua tu la mo ta to tai mi lua su lua mi no te wa te ai le tu la fitu ile to tu le Radio Samoa su lima e ba to do mo si mai la va ponga ta to por clame o le alanga o E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O whautuanga tai ala fua. O le upo e mafua mai i se awala o lo o tau mawhai o na fua. Maasa se awala i le taimi mua na tai ai le vau matua. E tā ua le ala fua, awae muli uma ai tangata, o le awia lea awala. O le tangata e tai ala fua e tau mawhai e asa le ngasū, mo se wha moe ua fuaina. O upu e momoli ai le nganga whaafetai, o na oni ngā luenga le lei ua amata. O lea ua maalo le uofe pei o le fitalainga i le ngā taifale. O lea foi ua e tai ala fua i le tofā ma le whaautanga. I ala e whaingofi ai o na whaatino le ngā luenga. Tau ina ia au. Ma ia au o manu le wha moe. A wale manuia mo le lumanai. O whautuanga ta ia la fua. Manuia lau whaasausaunga.
E le leo mea uma ne li ina i e whai. Se pong mani ole kane sia papo tonga ke siana Samoa, ma le whioanga o tānu ngā manono, tātou pāti patia i pēa, masanga bibi i e wha manu whaapatai. Wono mea ono vi inga i asa uma e o mane tu la fiafi. Pea lava sa tāno lai en mano le atano o awani tia mea uma le wha maoni o lo tātou atua, tu mau i le atua o lona lava vi inga e le au noa. Loa su vale minuto te ale tu lai fitu, lai minuto tala le tātou laina, ia wawa soi fuanga e toi po ilea, tātou pasi silanga, ia tātou proklame, vau filfili, a paleiva, toi proklame a reta leola, te penena sunga le papengenga a sana pui maona makafi, tau lunga po ilea stau tua, Padalabatu ia ki an mika mano ioe olena e mano ia New South Wales sa osi oso. Ai pe mai George si lata taito kano fai le sifi ioe ni ron me ka mo ndoi. Ia ta dia lupe o maunu e pe le upo le tunu le altu langa iai le uso ya ni kona ulu ma palitua ma no fuano lo maputa mai Liverpool, Australia, alofa tele atu, Nicola Ulmar Patua, no whala pa aptai, le eva mai, Esther Lopez, waikalo fai, ia maano lava, ma puta mane fiafi, ia mai lato uma lava, nai musika ia, ale awinatu. Ia, tato asto i fua, ngana ngana, sa nono.
pale le uko e on mai musika na kamaki vai fai la mu mai o musika o cafe e va mai ai so matine na o ori Nō tātou reina I meli apia polinga matunga le YouTube channel. Ia, mārolan sai mai tūraipa. Ia whawtaira wala sumare. Ia, keito. Ia. Sumare au. Ai. Kai mora wanoa. Ia, leisa no ia. Ia tua. Aulia e tamai tai leo, le alo leo, po tuna mispati. Tamai tai leo alana, no na iwa tausanga. Whawtai leo tua I ne tausanga I tere o whai ato e lea pini. Ia toanga I onga ma ustai foi le sunga ia mo ma tua ia po vai. Ia misa uma tua ia tuna ma Sofia. Ia alofa atu foi ia na ia uso ia pevika o lana. O kalani ia misa foi up. O tuana ia tearo ma teila. Misa lo anti a sita o anko ia wei. Ia misa foi ia. O anto ankia Luis ma malama. Ia misa o anto me lo kwen mai a me loma ma teina ya kiro pango sule papo I mispati le telefoni tai lava tai to mo lava no Tai malia foi a manolongo le po sai foa tūraipa. ya pa se go Tai po ia. Malolan sai mai tālopa. Oi kalo fai. Nam no tātou leina pas pulu se kone a. Pas pulu se kone e lo pas pulu minute. Pas fu sekone patai ti visa ene so to atina patai mai o fatu mania le piapi Na mnora tātou emaili apia polinga YouTube malungo le tātou leina malangang pānolo o le tātou emaili kasi ala emaili o waku ia. Pērua tas. Pamlianga le as pānau o se tasi foi o pānau a lana mispati be ia le tua I lona alofa malona ngalei wau lia mai le iwa nei o tau sanga. Alofa le atua ia toi whaopopo nisi tau sanga stele tātou te maputai alofa anga mai lau papa tula epa poe ma nana me roma mispati anti tia ina ia anti isa ma anko alama na yo matua ia poe junior ma Sofia mispati na yo tuangane ia Kenny ea ma poe ea na yo uso po ia pe mita fai upu ma pe puani I see the aina alofa o si o godmother auntie Ina happy 9th birthday be sweet face love you manvia lo waso pa now se kasia misi loa pese lo mgako Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Ia ua mai, bera whatau pa are au ona, whai mawhonga pa leo, le pōrenga le Radio Samoa. Mātou te whamani atu aso I fua, maro tātou, tano I tamāti nā o lamba nei alum whanau o tō uma. Whamani atu aso I fua le soanga leilo tātou atua. Toi whapopo nisi tau sanga stele so I fua maholai tātou manatua pēr. Ia a bea pē tātou e whai alon whingaro. Manuia tele to was so for happy birthday to you all. Si Pong Maria Richards Parker. Ioe loi matau maringi ina ua le aise me alofa.
Lua su donu binu te ona tāle le tulai balu na binu te wha silsilanga I whianga marapanga ka balu kato vau pili mea lau pa soa Samoa. Lord mata wamalingi pavai Vefo iaupu na itaru tara mai Iso se mea Ule watau valea Tingile fiavai Aona nei Wa fully to a mai Riva midute ona tāra le tolai valu nisi o tātou pāsil silanga I pia angamana whanga pa tonga e kalisia manu semai alau pa ponga Samoa. O ne ngano sau lo minga o le tusi o le so ngā pa siai mana lo minga o le bao filifili. Mo wai palupenga o Samoa sifo tutuila manu a o nisi o tāna tuu o Samoa o ala ngā upu o le mta pa ioe na matai. Painga o whāna blame e pei o whai pui ponga, maliu, o leo sia singa o hainga, silpa inga o paolo, si I whāna alo whāna ngingo e kāne sia ma le tele o le ngano whāna longa. Ma tō fits futa la, tau o le tātou tusi whāna penga ma le nganga whāna alo, e o e fits futa la. Nā leo fisa lava o le Radio Samoa, tōrono pātoro hope o le Avenue I Manukau City, monisi pa mtalanga, ta noa la ponga pia o mata o fisa o iba loa no loa tasilima I vatoru le numera o iba loa no loa tasilima I vatoru le numera pe tanga iana le Strap Radio Samoa.co.nz pa isa oka maua le lei o aku lo mota mlo lawa a le koe wala au mai a le ngofua pa sisilanga le fianga mala malu I fale alili ta oto ia fa ngalu le fati o pa ia sa ngata Samoa ta oto a se ala o
Ai Whasingtonu le ne pāsi silanga yalom tam whanau manu whale anili. O lalam papa au iau ki la nei. O le a whaista tau whilo inga i le asto na isu tolo iuni i le tu la tasi i le oli. O le tu atusi whātasi Kerry Hill Drive, Flatbush, Almaston Road i Manukau. A pio mai. Ea, mai tātou so alau pule whātasi tu tātou whā a moe mo tau sangafou. Paso ta i mai le numera oro lua whāpitu iwa ono lua lima pitu. Oro lua whāpitu iwa ono lua lima pitu. Whāptai o tai whono male lau. A inga se manu. Le amba mara whāroalo ua langa ai se manatu o le ne a inga o nofo mamatai. A inga sa seo manu. Na tau pureina e whataunuina i le masino i ulai lua o luono. Ua whailo atu, ua tōroina le nei wha moe mo le masina o te sema. Le asa suluiva lua o luono. Tātou a inga uma o lo alala i New Zealand, Samoa, Australia, manisi o atunu ua le o. Nofo masau whai e pei o na tala noaina mo i ulai ai o tōroina mo le masina e pei o na tā ua. Te sema molo o tau si la pia. Pāptai o lo sai nia le nei pā se silanga e sa o le ainga sa seo manu tina ia seo manu ana teni. Seo manu la paele, seo manu Ioane Wikilipi, Ioane tu sani. Seo manu bao sea a jong, tia pāptai a jong, tia sione tolu Ioane, le a tau a fono ia, ta whaonga whaumuina. Peresi se manu a whaawila ia maongo tia tarasanga marenganga whaarano whaaftai. Mo le mano matua le unite masina ma aia o Sargent Park School. O le anta oto ia o pa ia mo manu Samoa ono o pa ia wa umma ona tofi. Whaasisilantu i le ava ma le whaaloalo e tatau ai o le awhai o le tātou whono na o mātua e malanga o la tō wano mo Samoa la stofi sutasi ono luono a forfa whataunu ina ai i la onga tāo sa ngātu ai ma le nganga ma o lalo ia tātou au ai whaatasi le nei whono tanga tāua whaamnia le tue tūten whaiva o tō whianga iai whaaptai o le sunga le taitai o le unite masina wa aia e masunga pa ia onga pe uma o paspinko ka male o konga o se mana masingi ea ila to fa mone le pianga va ye e sa fata i le ava mana fa lo e tawai fa sisilantu ai i alom tam fa nau o le nei no pianga o sa fata fa pea o le a faia le tatou mafutanga masani i lasto nai lasto nai nei su tolo yoni lua o luono le tula e tasi i le oli o le lawa lava o lutu manu mau e le tuatusi numero fa le net plaisi mangele fa mole le pa ia mole mamalu o le tātou mafutanga mana o mia lo tātou au e pats mai tātou mafutanga e tapena ai lo tātou fa moe i le fai unga o le nei masina tātou tatalo i le alofa mai o le atua e momori atu lo o tau wola vai i a tātou au lia atu le aso ua atu paina tātou whelo iai. Monisi pamtalanga pa mole pa so tai mai tai pono ele numera olo tasi o iwa lima lua valu olo tasi o iwa lima lua valu pa tai sai dia lolo a pono ma tanga le fio anga ba ye e au kilani maleanga pa alo tele. Ia ona mai ai leo tātou fa silanga maleanga pa alo tele. Ia pangalea lea swai asa mase mau sa mora tunu pele potor tau tai sela natu yama pa mangaro le ona pa ole ato ni ato livur sa ia pa mai poto la tau tai e pisiar sa mi tu lo ia lo to nganga ke siano e mangaro le venga radio Samoa tal noi le oiva luonu lo slima i vetoro numera maua lei nisi o pasi silanga ya ono stongi tau tua de radio Samoa e ma nisi o pasi silanga ua si le fia tato tuno manpulenga de radio Samoa mo mato fa tava ya matu le nganga fa maloma matu fa tai le ator tato tuno lango mai tato fa si silanga i le aso
Ea, o lea vai aso, ma lea masina, ma lea tausanga, pa amlia lea tua. Tavi tula mai su toru bilute o na tāle o le tula manu, tāle manu, tātou por klame o le vau pipiri, tāpena mai lau pa aso, e te pa ponga mai, tāna tala atu po te maari o lea tunu, o e pe on sila pi ai, ia e manuia lama lau pa aso, mana tua, tala lasi sa mo. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sā o te mai tai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fō mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Avia maua sosa, Omega Ka, Iana lowi moa, Omega Ka, Sabale tau mofie, Omega Ka, Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole keisile Omega Ka. O e sila fia mea e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu, o e sila fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale.
aua nei e misia le polokalame o le malu I fale ia fiafi o sururu taitasi le sefulu e te ai le fā. O le a e silafia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le polokalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi, se fulu e te ai le fā. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Introducing G-Rocko. Ricky Music, Panamana. So I live for long, I feel totally my fine so I in high poor so so my pusana I say love mountain Amasino na omealeang oloolanga Leo nga umatangbi na uwagalele iya Awa o magpaingta uwatoy faasanga taumay Ano ya oe Wasa olawalanga Ay tuwe pe usiusoy Awa itafa amasinoy na Matuola na feeling Ilihari masisi ito lumasa Ili sila fanga ay Yesu Afay ua e mama Inamua itong iyo sa umaa Tuola tusi lima Tulo o no'y pape musemea Tu salava po sa wo e mamae O pe oe o sei a uata atia I malai Wafa'atu sa oe I se laula au pula Manatu sa usili malefa maua lulunga Ai amana o mia oe I mea manana oai Te ua badele ata Tu si I oe masapai A ia e manatua Ia teo I o langona O ta ua e au I le tawon Au I le tangata Anu ia oe Wasa ala walanga Ai tu ue pe usi usoi Awa e te wha amasinoi Na Kumatu olanga filemu Ele ahi masisi e tolu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Inamua itongi o sauma Tukuola tusi lima Tukulo o noi pape musemea Se oi o langa wa kako iai, se o pu I le vai vai Ai le ngofo ane ka ngaka ma fawhaw pe whapea mai Si le lan whakakia o kako lava o le fia Wa ai au whasana launga maunau ku I ma fia People talk crap about us, why? They think that I'm innocent, no crime But no one knows you kill many souls But reason why, if you are froze, I'm stone Anu ia oe Wasa ala walanga Ai tu ue pe usi usoi Awa e te wha amasinoi Na Kumatu olanga
lumasa ile sila fanga a Yesu afai ua e mama ina mua I tongi o sauma tuula tusi lima tuula o noi pape musemea Sinoi na matuola na filemu ele ai masesi etolo masa ele sila fanga a Yesu afai ua e mama ina mua I tongi o sauma tuola tusi lima tuula o noi pape musemea tuola tusi lima tuula o noi pape musemea tuola tusi lima. Música nem tatu e matasi ai ai pule a o ia fica e fai le nei olanga se ole fia lava tu sama brothers fa fia in loanganga mana tu fo ole nei olanga ele tu mau ele to ai fo se salamo ele tu ngama nei e fanga lo tata longo amase fai Samuel la patata Seba mai soleva Eba mai musica atama Ole tui sama brothers Asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upana Tupulanga afai o e ona ile ava Fai mali e masu e mai sa upana Se ole fia ele tai ona mapatia sa ole fauka ko ole happy male fia seba mai soleva eba mai musica atama ole tui sama brothers asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upana Ole tui sama brothers Asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upanga Seba mai soleva Eba mai musica atama Ole tui sama brothers Asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upanga Seba mai soleva Eba mai musica atama Ole tui sama brothers Asala se ngana la fo
Na alofa Samoa wa ule nei o kasu tialu a wale suia lingila wa ule kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu a mo Radio Samoa vevela a Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungana fitu aso le vai aso. Tani tore mai toru biru te ua te ale tu lai manu leo tāpena mai le o le porklame le vau pilipili mana tua tala lasi Samoa mana ia lau pa soa Samoa. Arue, aruo, arue so mai sa, arue, aruo, arue so mai sa, ya sa fo I sua mai so, ya sa fo I sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whaingatā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fuelave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O awanganu o te pia ian, arue, aruo, arue so mai sa, arue, aruo. Mapuange ia I au falasee. Ma au faleka Samoa le ngeia fiafi. Ma la lafo I ulupanga ki au le kaukianga ngai le si o Amoa. Ua kuka ingu pule. Le anga le leo le akua e peo le ingo aipu le kamaloa o le vaa o fonki. Ngira. Maloa fua ai la ua maua. Le anga le leo le akua le ngeia fiafi. Via le li. Ua whasopo mai le akua loko soifua maso mako wola I le ngeia fiafi. O pa ia o Samoa. E le koe kau au kalainga le whau o malo. Ngungu ia pule maku mua I ku au ma la kaua. A inga kai ma le vaa o fonki. O le la kou le au la mai ka ma fusi pa ia o Samoa. Ia o la uwhainga luang kokofi le akua. Wa le vaa kapui o le kangaka soifua ma le akua fofoa. Ia ngungu I la uwhainga luang kokofi le akua. O la kou le whaku a inga kausi. Ngeia fiafi. Ia o kako whailoa I lunga le porkalame. Kaimi masangi po o solunga. O le vau filifili o Samoa. Ia, mako ki whakalo whaku ma le anganga whaaloalo. Whelava I kue whao le lalolangi o e maua mai aile. Por kalame o le vau filifili o Samoa, mako ki whakalo whaku ma le anganga whaaloalo. Mako ki kakalo foi, kako whasoa, ia, whakulo kako kiki, ma suira kako whasolo. Ia, e maua se ese le akungu. Whako e moe le ko whama le whako kukanga e kakala mai. Ia, e maua ai se I au le ngia fiafi. Ia, kakalo foi le... Ko sa le aula, lau kalenga lo fpo, ia whapea foi ale fionga le kaulangi ngei, ia whakalofa foi le sunga ia kaiko lo kei mokali I le kako por kalame, ia manguia le whasoa le ngei fiafi Samoa, kalofa lo fpo. Ia, soifua manguia, usa pairu, ko lau kalenga rin buenga, karofa foi, kaulangi, lau fionga, Kofa. No. Pase foi sunga le lia o a foi ka ko por kalame ia o le on kasi kia mare umele. Ai. Aina. Malanga ku ngal ka ko le kio ia e peika e wa. O le ka foi fo fuanga. Ai u le ia le ai mo ka ko so ko inga. Ai. Na voi vai a suro kingo ia ngala vai ke rua. Mo wa so fo la u lei. Mal marosi warta ko por kalande marosa marosi. Halo. Halo. Ya. Jalo es kamika ko fela. Ya, ole Samoa le wa fatalo fatu por kalame. Pero na. Lai le unbuenga e mo boli le nganga o fatalo fa mal fa fela. Ya, mai mana tu le matu fatalo fa le. Ai, ya.
ai alo mai o leo le a whanga solo le tātou porokalame. Ia mata pena mai so finangalo i se taimi e te palau mai ai ma le ngang whaaloalo. Ia manuia lau whaafonga. Hello. Malo foi le mlaka maguie lau ko fa po. Okay. Ia o fufuanga le fikaui sa ia vai ka kongunga ka ko ke mafuka ko ngei le lo fisa ngei o lewa ngei le kungu ia kau mai le vanga kiu mai le vanga kau o mamau pe lango le vanga fa folau. Sunga ya kai ko le fionga ka ulangi wa ka ko por kalame ia e uia o ngisi o fufuanga wa malanga mai e ngisi na ngei o fa le velave ma me kupu ia fa mai se le nganga o le kua ia inga ma mai se le kamar sunga le fa fenga inga pe fo ia inga wa le ko se o kinga mo fo se kai mi ka ko ke feilo ia ke le ko kaliu i le ku ke le lo e la lai e la usau ke le ko ya ya mga ko sa mo le ngai fiafi wo maruru le mea kai maruru o le mea ngai vange yo na sa unga of ma fanga va kule ya ko kamo ko kui mele si ofo sa o sa ka vale o ma ko maruru ka ko ngei ya nga ko ngai fiafi sa mor ka ko por kalame yo le asui foi la ko fa fonga o e foi mga ko le ko fa al polo kai ia ngai por kalame ia fa pe foi le fionga le kaulangi ngai ma so vai ia ma ngai le fai ma ko va ka ko por kalame ia wa kala ku o lo ka ko ngu ia so fau per ka ko por kalame ia kala ngo ile va ia so mo le va ia so ia fa makala so kala ku o ka ko ngu ia nga fo ile wa ke le fo o kamama kinga ia pe e manga ku ma i kala ia ar ka ua lea o maaku ka kou ku aku yo ko walo mo ka ko fanga ia nga faingo fia le nga so faule e ka ko ngaruenga au ngi o ka ko kilo le kaimi wo sola o le ka usu ng fa mo nga mai le si o ngos fur ka usanga yon ku aku ia ka le maua le la ka penga le fionga ka ulangi se kasi fo o kala le vavau o ka ko ngu ia ka ko su ula le malafo ia o wale ngi fiafi sa mo ia ia la fionga ka ulangi le wa ngi fiafi mal fa mo ma ro va tai no mo nga mole amno foi utu no mai o wase tapina ino stal foi da te ma fo fau ia le fiafi ole tasile nei o tala masalo tala nei a no fo ma fo fau tala nei masalo pe mo tala le tau fo le ia atuna mafata matonga ali ona o vai ele tala pe o tangata mai fafo ali auto va mai o le tala la le o tala ia papatea ma pulotu nina tasi o tala o leva wa ai tele upole tunu e mau mai ai tala le le ai mai ele upole le walilo tuma ani ali tuma au wanu ilangi o le tomai o elo au le taria le tai se soli le fali o le papatea ina a po fora le tala lea o le ale tau mawhai fole le oto mai vaenga le tala o na le tala u mi tele a le tala fa pena ala na tau ia papatea ma pulotu o na waanga le anga ina e tangata papatea le whanau teine a tui polotu ma pena o teine o langi malangi e tawhawhau ai te uanga le anga ina bātu o tu wheanu e tangata papatea o na mai leo teine u whetanisi o mai loa ta uro la tama au ila i polotu ia tui polotu malonu ai aile toa ta uale no ia elo pea o lana taitai au lea e o ia lena te vaia uma ia vaenga umol nu ia wailolo e elo na ta pena lo fatsulo leo o tui polotu ia elo ele leile ta pena i te ua fotua i mai papatea wa te masaro laua i te nei papatea i te uta tu o sofa ia la tau ia ele ai o la uta pena papatea mai tau le tau i papatea e ia la tangata ia o tumama o tumo
Pa pe o tai au ia tui papatea e va ia on tangata. Ia no mai lo lea wa ia tui polotu malonu wa saul fua maa. Papatea na lai mo waile le upolele. E awole sei awole tolio le tai sei solid fali. Solid fali. O vai atu tui polotu o mai fa tu lo ia ro awole o so fa ia le sa mi sei o tu lo elele. Ya le ala no tu lo o tau le tau o tu lo elele ya. Ya papatea o tau le tau bal vai tu o tu mo tu ma ya. E malo si tele le au tau tui polotu. Le ana so sola e lota mai ya. O vai tu mo tu ma. E mau ai mala o le so sola lo o mal tau ya o su e fa pito elo. Ya le na lua elo tu lo. Bale vai mai o tam, e o la er watu ale ma au. O ele tu lo la wa. Ya le la na o tu lo tama fenga u to no ama. Ya na la e li uma ai lo ina, ya le olina. Tu mo. Na e mo wa lo ale ale mo wa upu ya. Wa lilo tu ma e ali tu mo anu langi. O to mai o elo. A o le tani e tai se solid fali. Ya male fa papateina. O upulai na maua mai ai ile. Le tau lea. A tatu fikala tatu tilo le tala. E mamao te le lumal tala ma. Ia le taimina ele ai nā ia. Ia motu o tato. O na o motu ai le intangata. Ai pe o ile na ile mau istu singa pe o ile na matana ngā solo mei tangata ile. Ma ai nā ia tu motu le pasika. Ia pe o le tala na. E tau wha matala ile tūlanga o ia foi upo le tunu lea wa o ia foi upo le le o maua mai i le tala lea tātou te tilo i ai ma pa tātou mafau i ai le winga malona whaongaina e pela le upo lea wa a wha li tātou tilo la i wa lilo tu mai na liu tu mau tu sa ole o se upu whano no se mafutanga ole a motusia. O ni langona o tia. Ona o mafutanga te tea. Pei wha penale winga ole anu ilangi. Upu whatau emu. Upu wha amu. Upu e whai le nganga wha fia ula vale mal wha fia toa. Ole tomai o elo. Ole atamai. O winga anga vaa. Fuafuanga poto ma le leo stangata to mai. Awal tari e le tai. Awal vivesi vale to file mu se i tau nui whanua. Se i soli le whali. Ia, ona o so whai lole. O le whapapatea ina. O le whawhano ina. Wha umatia matua tafi. Pelu matua tafi a wani to tu se mea. Pei la o winga na o na upu na e ya ton foi fa so mai le tunu ya ma mai foi so la tu finalo i upu ia wa to fam tala tu la tu winga mol ne fe me le ngang farol allo lo fiong el kaulangi le fa pol ma foi ka ko kala ninge fiafi alof po ma ne el tala to fa te tofa to fa wa ele ya su ya el tato por kalambe ma na yo le tala le wa sa niele yo le taulangi sei fa fonga mai ho le tro mai foto la to finangalo tato tu fa ya mo le termine ele mo se manatu ole ma fa wa tu le winga do pule la winga ole upule ali ole ole sa fa mo le tro oli lo tu ma ali tu mo lo tu ma ali tu mo ya wa fo nga o kama o ku oli uma ya o le ko va yanki ko ngaka nga o la ku mai na ma papa ma ala o tu le tu no mata ai
Pe le wingo le tala foi la tilo ia. O tala ne o le la mata na mo wat. Malilo. Ale to au mai to tau fai foi le tau fa matala. Ye. Awa el tanga tan fasili ma tau le pula le anu lang. Ali. Mai fa lo so ia fa na tanga foi ia la tu la. Ye. Ia fa ko le upunga pise upu foi le ele leiso na. Ia. So na fa matalain Ye. E aku sisi ku ke fainga fa pe o fa maurunga. Ka foi le fa maurunga fa maurunga mo no winga le fainga ona upu man tala. E pe tau fa pena foi le ni stemia man me alo le. O fa fia o vale ma le fa fia to foi le pe e fa pena winga. Ai pe o le ngol tala. Ia. Awa ele oi loe si ba nga o tatu tanga teleta tu telo. Alila. Al tupulanga. Ele o ola ia ile. Si la fia tupulanga wai au nga teletala nei. Alila. Molo la to fo ia nga iluma ina ia la to loe me tu tupu ia. Ma la to loe la upu ia. Ye. Yo pe se soli le fali. O wale taria le tai. Ia. Pe ole. Malo, kai, malo ila o fionga kaulangi. Leo funga malama le akungu fo i kala pe o ngā umai, pe foli ko whai alof po. Ia o Samoa ia kele o kalaku. Mau se ese fo i le akungu i kalaku ma ngā makalangolo ma le fionga kaulangi anga po. Ia, fola mai loa le kala ko inga o le whamakala le akungu. Ia, on kufo i lofi po ia o le akungu o ka kou ia kuskusinga uma ale au whai laulu a ko whamai kia ma lango mai kunga mau. O ngā o kaua nge whaila o au ia ngā usaili whaila o au ia i kuskusinga o le whai o ka hofi au ia. I le kala lea. Kuskusinga se kasi kama ua leva o ngā sai malua. Ia ua kusilanga mai malua o masa sa. O kaua ngai loa. E uia la inga pe ia isi nga kama ese senga la ikiki. O le mea kasi. O le mea kasi o le mea siring ka ua upu whai o le wha ka ua inga le kala. Ia pe o le kala lea nga amai fo le fionga le kaulangi. Ia o le fo ilanga o kapenga penga mai fo ia uia ma wha mauku inga le mau e pe o ngā umai. Wha pe o le kala ringi e o inga ma fua mai ai o ngā ua kau ia papakea ma puloku. O inga a maka wha solo mai e mga fuia mai le moko le ak pasifika kangaka. O kangaka e wha pere kala o kangaka mai kangaka mai i Amerika i sauke, Guatemala. Whamaunga ia ngā ngofoi mau. Kangaka mai o i Amerika i sauke i Guatemala. Ia ngā wholaua ngai Hawaii. Ma ai ngā ai moko o Hawaii. Ia mga ngofoi, ia ila le moku sa ngā ngofoi kangaka papatea. Ia ma kangaka puloku, ia le lau ka ua le fionga le kaulangi. Le anga vivesi, wa ele o se ngofuanga e file mu. Ia e peila o leanga vevesi fo ila ia le nguule o papakea ma puloku. Ia ua whawhasi ume papakea ia puloku e whapea fo ila i mea le pe o ngau mai. O le koa la o puloku o elo. E koa kolu la le whaangau o le koa lea o puloku ngā whawhasi i le kaua lea. O le kamala lea o kama mua o ai foi o ua ia o lesi kama o fali o lesi kama o ai o langi ia markapa muli la le nga whaasao inga mai o le whaangau la le ko nga fasioki umai i le kaua le papakea o le kama la le nga whaasao mai o le kali i la ikiki le o kamal o le li la le nga whamakala ia elo me umai e kukupu whai mai o le fasinga o le kama makua papakea.
Nga kā le ua. Kā le ua ma liu ai. O le fasinga o lesia ka li o elo. E papakea. Nga soli vai. Nga soli, kamalo whari. Nga soli vai. O le fasinga o le kamalonga kolu. Whame nga fasi ma whiangu i ka ngaka se i kulou sa moa ile. Se kamale o langi. Fasinga o langi. Nga soli vai ma whiangu i ka ngaka i le kama. Ia, le lai mawai upu ia nga pe au mai ele sunga ia kofa, thionga ia kofa. Mafuanga le nga mawai upu ia, mawai upu leo le kaua. I nga whako a mawai le upu leo le kaua. I nga o fasinga o le kamale whamenga ka le ua. Mawai le upu leo le kaua. Kama leo soli le fali, solinga o le kama leo fali, mawai ma le upu leo soli le fali. Ia, ma le kama o langi, nga angu i langi, ma le whapapakea inga, o le whapapakea inga. Inga ua a wakur kala i le koa puloku. Whapea loma le koa puloku i ka ngaka o longu. Ia makua olo pala inga ia papakea, ma whapapakea inga, aunga i koe ola ses. O le kala la lea e maua i le mele pe onga sa ungoa le fionga i le kaulangi. E uia inga i singa vala la kiki a kasia. O le kala la lea whapea o inga so sola mai e whesulu ai solo kaka papa kia le fiola. Ma folau mai loa nga i le Pasifika. Lea la nga sau ai lol malanga ia o mua ba ai le moku. Ia o ngafe le ia i o le ungali i o mole le kamaloa. A o nua le kinga. Ia maisi ka ngaka. O ilanga ma whaper kala o inga maoelenga le moko mangua. Koe sau pele sola anga leo a le kuri loa mai lava. Koe wa aia le si moku. O ngā hawhi foi leo ka ngaka i ai. O le ka maa loa ngo ia kuku. Ia mariki ngā ingo ia ila. Maisi ka ngaka. Whape o ilanga maoelenga ngo kuku ila. Ia sau foi leo le o malanga peonga o le sola anga lea. O kau mai fo ile si moku. Ia o nga wa aia fo ile o ngafe fo ile ia o le waa ku uai lea o le kamalongo ia polu. Ia u. Ia mariki ngā ingo ia polu wa pe inga mo ele ngo polu. O ka ngā kanga koe le waa. Wa aia lole moku kele. Ia lea la nga ngofo i lole le kama ingo ia sa. Ia mariki ngā ingo ia vai. Mo ai lole upu lea. O sa vai le moku kele. Ia o kuskusinga nga o leisi kala lea o leva nga ia kia ufo i o kalaanga lenga mai e o nga ele fionga i kaulangi. E uia nga iesi nga mai ese nga lai kiki. A o le mea kasi. O le paule ese nga. Pe o i lenga nga solo mai ka ngaka mai nga mai ei moko le Pasifika. Mo ia ila le fikala ele sa ngwanga le fionga ia kofa. E pe o inga mo aku e le whaira kaua lea nga, kunga mawhaka ma whasolo mai ai. Ia lo vipo pe o le ka ua o menge o kala whapenge. Ia, pe anga mako o waku isi kaimi. E le ia le ngongoi lo ka ia waku le whafonga anga sa mo ngai kala ku o ka kua kungu. Ia ua ia kaimi ka ki whamalmala mai la ka whangau. Ia, ka ki whamalmala mai ngai isi aka uo. Ia nga so fau ako ale o kako ngā luenga ua o le upumongi. Ia e whaikau ese le akungu. A o le wingar ngā ringe fiafi. Ngā ese lai kiki. Ia ai kukusa o inga mo ele upu kaua. Mo ele soli o le fali. Hangu ilangi. Whapapa kia inga. Dilo uku mou aliari uku ma. Ia maisi upu ia ngā. A kako wa aila le upu lea o le soli le fali. Langa o ke whaalonga e whaonga isi o e whaonga isi o whale upolu ngei. Kei mo whakau. O whaalonga ai. So leia. O whaalonga ai mo wa ai ai o kuange ale le whale upolu fo ilunga la whaile la ko whakau ma. Ia makula whale fo o le lako au loku o kirikiro whaalonga whape. Ia whamaluru aku ngai ku. O lea se imo ai o soli le fali. Ia soli o kasi ya kia. Ia kako koe whailoa.
O le upu mongi lea, o lea nganga ka koukala. Ia malama i le wingo le upu. Le wingo le upu. Malama le wingo le upu ai. E po fea fwinga mō mai. Fwinga mō mai ai, ia male me whakakau i le upu. Ngā kongo. A kako fuafua la i le whainga whakakau lea e mga o le launga e mai se solid fali. Ia o la so lua whika i ai, ia whakafo i le. I lau lea whasoa i ngia fiafi a waku fo i le whafonga mea sa. Mai whafkai mo kala pia ngā waku a saungi. Ia kakau whaika penga whakasi ia maka mo fie le whamoe moe. E uia i ngā kau esi ese lai kiki al mea kas. Alia. Ia, o lo whaaloalo, le fko? Maroba tai o le upu le o le lilo i tu maau. Lilo kumau. Lilo i tu mau. Lilo kumai di kumau. E pe manai e o le upu awae i lau fo i tilo malfatu sanga le upu le. Pe o se mea voi le tutonu o se ainga o tau e misa. O ni mea o tutupu i tono se ainga o tutonu o se au lotu. Ia masani foi ona fai upo le au mantua foi o me fa penei. Ia lilo ai nei. Ia la. Au ne ia lilo ni o tātou le anga. Ia liali ni o tātou le lei. Ia au ne i whiaina i le ekalesia. Ia fa pena foi tu e fio a inga me fa pena. E manai e fa ngai no le upu le. A le upu le o le sori le fali. O le winga tono le upu le fali. Foi o le kama lea, o le akali o elo, o le koa o papa, o puloku le kama lea o fali. Fali. O le fasiokinga la, o le fasiokinga la, o le kama vaku le whawhonga sambo. Nga soli vai o kangaka. Soli vai. Soli vai mamali wai. Ia lea la ki whawhonga mai lea o whai ako, lea nga whaonga i le whainga o le whakau. Ia, fua. Ia. O le mana ia ho nga, o le movinga, a ku sesi whaupunga mana ia. Ia o kangaka leo sori. Ia o no winga a pela na e te lailo moinga. La o fa nga el fa tau. O no winga o se me voile le va pe a tato sori. Sori mo mo. Sori mo mo. Sori mo mo mele le tangata le fa la fa. Isa ulea wai a o na yupu fa pene o mana i tala. Ia wai kau ke ngofo pea ngofia. O leo ke whalongolongo aku whai kaungo le kala. Whaku so manatu po whemea nga iai. Pela le upu le wa umano whai tua. Pela nga ufesiri le whari. Le wa mai whatu sa wape. O le ka ngaka le nga sot. Me kauli e fwoi e ele vau. Fwoi le kako kaul whari. Pe kauli whai whape ngā le wingo. Whape ngā le vau. I le vau a pa whao ngā le whakau. Ia sa. E sa wa ele vau kaul whari. So mo sori le vau lea. Le vau le anga le whari ingo sa voi la ia lea. Whai le kako. Ia le waka whai le vau. E sa leia. E whai le mau e ka ur whari. Ma kua sa kua e sel fili. E sel whari. Ia walanga ua waku. Ma lia la. Langa e kako kilokilo e le iku le lei ma le iku le lei o le upu. Ia whaku iai au kaunga ue whai. O ke le whai e se whakau. Langa fo loke malama li mea ngā mbau le upu. O le upu e whao ngā i se wha lalo lalonga. Po o se wha malulunga. Mankua o le whasi o kinga o le kangaka le mea waku le whafonga sa moa. Wha peo mako whafsanga i mala ingo le fionga ia kofa. Whafka inga whaingo fie. Se mea ua kupu so o wakali ma kanga mai kiki o ngei ainga. Mako malanga ilo i le aingo le fionga ia kofa ma ia whamalulu aku i le fionga le kaulangi. Ia whalupe lupe ma ua mako soli vale mailo ma oka ma onga ngei fiafi ma le wha moe moe. Io e le hafo isau sila whai o mako soli le whali. A whai o le asau sila ma sau kankangai fo ia a whai o mako soli le whali. Ia asu aku vai malu i poenga e lo finga ngalo. Ma kua le upa malu ia au ia. Sa leia. Ia wha ngana i le whakau le.
Ia, whakoe fwoi, ngā fwoi lai maanga ia wae. O le kele al vaonga ka ko isa morfalia soli amo moi lalo fwoi lele, E longa winga maanga isa soli mo se fa mo moele. Fa mo moe. Ia kailo ia i whakolau ngā whaawinganga le upu. O le si upu maanga ia le awal talia le tai. Awal kalia le tai. Awal kalia le kai. Awal kalia le kai. Ka akia se i kūrau ele mai. Se i kūrau ele mai whangua i o ngā. Awal vave. Awal vave. Ia sa oi wai. A kari le kai among kua lai wha ngoka mo i lunga sami ngā bau me maua le mo se ko. Ngā le ma le mo le mai kūrau le ele. Awal pole vale. Vale, kako fai o falea le maoka fai upu. Awal pole vale se kako fai le maoka ele liu werko fama le whaukokanga ele fai ai o ngā kai fale upu e fai kukongo le maoka. Ia, e kusa ma le upu leo le... Ia, angu ilangi. Anu ilangi, io. Ia, mangkua le angu ilangi, o le kamo langi, le fasinga, e fasi ma ia vange sa moa le... Fasi ma kufe angu. Ma kufe angu iai. Whaalongo fo ila le whaonga iska ngake masangi o whaonga iai. E whaonga i le winga fo ila le a whapeo le whaolofi po. O uloa o lenga... Nga whaingi kala alofi po ia kia, o whaingo fie. Whaingo fie. Ia ngo whapelo ia alofi po le po, aua ke angu ilangi. Langa koe fo ia kuai. Koe fo ia kua. Aua ke angu ilangi langa koe fo ia. Ia, no winga fo ila le. E kei lo foi pea whai kuroua, Tau leia. Pea kango foi le ke ango kui fafu. Ia. E koe pipisi mai a i o maka. E koe foi mea i o maka, Le vai ka kilo le poko le whainga le upu. Poko ko i inga le whainga. Poko ko inga la ko whaia le upu. E sao leia. O lau kilo le upu le, o type le upu le o le whapapakea inga. Ngo type inga momo, o le whapapakiu inga. Au ke uko e kilo ku. So le ai kongo loko e sui o le whapapakea inga. Sorry, koe ki se le me o le upu le. Ale e maka ke le mai ia. Ese sele le patanga ke o. Nanga ia yo ngai pela le upu le anu ilangi ya. Anu ilangi. Ka ku se me hole le ku se kulo wasa mo o lo feang wanga i rungo. Ia. Ile langi mangkua e koe pa umai ai rungo yo foka. Ia peke feula fo i ngai a sau makang. E koe pisi mea i o maka. Ia ke oi. Ia o angi mea le anga ke whai mai ia ke. Koe fo i mai ia. E koe fo ia kua ia ke oi. Aua ke angu ilangi. Aua ke angu ilangi. Koe fo i mai ma koe kau i o maka waku le whawhonganga a Samoa. Le wingo le upu. A kako uo fo i la e whaongai. O se upu whamalulu fo i a ke uia. Ia. Langa kako kilo o le maliu o le kangakan me lenga. Singa. E kai kukusa marwhaonganga le upu lea soli le fali. Soli le fali. A whai wangu ilangi le ngei a inga mako ke whamalulu aku lof po. Se o le o kamaiki ngei o le momo ngoma le lau whale ai ngai le iloa kua me kukupu. Whanga ura ngei a inga ura o le mawhauwhau aku ia mako ke whamalulu. Ia o ngi upu whamalulu. E si upu leilei o le tomai o elo. Ia. Mai o elo. Ilanga ko wha, malanga wha ko kangang kapenga ai le au kau. Iwa isi kai au nganga roa o sa whai lo. Ia e sa koa se i kura ele se i awolkari ele kai se i sori le whali. Ia o ngā kingo role o le wha moi moi. Tarde. Ia al whapapakea inga. Whapapakea inga. Ia e kalangoa maa le winga le upu kako ke iloa le winga le upu. Ia kako kilo le whapapakea ia o le makua whamama uma. Wangi koe koe kangaka. O so malau. Ia e. Kua kawhia. Whai u whaalonga ka so le pangoka i le nguu. Sala nga koe wako lumaru pa o kafi maringu. Kafi maringu. Whapapakea loa. Ia ka ilo o lau ngā. Whapapakea loa le kua moku o maringu. O le asa o e la ngonga le upu. Pesolo a kol fat pui. Ia o wa mea ngā o le kawhia a besi.
Te ai. Whapapa ke inga. Whapapa te ai. Ia wa le winga ngā le upunga ngā whai ai ia ole upunga le ko elo ngā whai ia puloku. Ia makua olo pala inga papakea ma whapapakea inga. Auangi i kois ka ngaka. Lela lenga susulu mai loka ngaka o le moku lea le whapea ngā mai lo inga imi whaasolo mai. Ia le ma ai ngā mai a ma moku o le Pacific. Ia mase i o mai ai Samoa. Ia pia whai o le kala lea. Le mea ngā lupunga Lilo kumaya liali kumau. Lilo kumaya liali kumau. Ia. Ngai faya o ko fanga o mea e lilo au ko liali ma o makua. Tau le kas wa nga fa ngai. Faya o ko ka u ko ya ma u I ka ngaka o ga mea le fai ka ma ko le ele se ma ku kulowa ele se ma ku ngofo ma wa ia la ku fanga o fai ngi mea ai o ngore so fuanga o ka maki e o la mai ska maki ia ngai le me fa o so fo ale fai le mele a ke ia le wa mo ka inga ko le ma fo le ke kile ma longa le loinga e ke le ale a fa inga le a fia mai I le mai ngale nga oro le nga kupu fala ia nga lino le o ia ia ai amo ma kuole ia le mama fole ole ve li mai voi do pule ole ale tali el tai ke vo mo ma ko va pe fa ka inga va pe masi mai to fa fala la de ia ole mo ko mo ole inga pole ale fa lo ole ai e kaulangi e va pe voi le o kaupu ia lo fio ngal kaulan ole ale kalia I kailo su lo fio mai kala mai ai se kani ka fe wa ia pai nga pa nga fa pe nga ko nga le wai ele o mo se pong langa a ka ko le ko le kalia kai pe vo len sa mo ko fa e ko mu ele ko a mo le se pong le ia al kalia kai ele mo se pong wai langa lai fa mo ka fa fenga a fenga kalia kai ole fa mo ka ai ko mu lo fa mo ma ko fa mo le e mu le ia e va kilo ho ma se fa nga ngai kai lo ia ia wa ele si upu ka whakafange ele kalia ngi vai o ko pa ko aku fa pe e ai nga ngi ai ngi kenge ai nga ngi o le fa e kamor ngi ai ali ko fa ia ele fa kamor ngi ai ele kalia ngi vai o ko pa fa pe ko ke o ia pa kilo ele ko ke mai ele kalia o ai ngor ngi ele ngi vai o ko ka ko ma fo me o ya ko ele kalia ngi vai ai ngor I upunga I malola ko fa winga inga male ko fa nga fa wa e ko a vola ngo mo ki sa e sel ke le e sel ka u e sel ka u ngai u pe ka ko kilo le ma fo e ma fa senga le e o le ska ka nga ka kala ye ia ai le mal mai le le winga le le ya ma ngai wor ka ko po kala ben ngai wa pelap sai fu kala il va ngale ore ma ngai or ka ko kala mo e mai fol fa so ale tu no il va ngale ma le si me fi va za o vai malo le ai ele o e kai ka ko po kala o lu kai ka ko po kala me le va fo mai le tu ama o lu le ka fo mo o le ka ma mai e le foi go vie vo le por ma ai malo amor ka ko por kalambe ia wai e mo ia ai ole mo ma for ka ko por kalambe la e mo yo vai ade fa fo mo ia tulo ia wo ia kasi e fo ia ko la ko fa po ia mo ia o lo ko fa ole au lulu ma ko ka ko por kalambe o ma o ia le wa ngala ma I o fa fiquei me que mai ka kala ko kai ko fa ka ma wa lo ka kai ko o le fusca ko por kalambe o le ko kala ngo upu I vai kai pera mele le kalia I vai le kalia I vai ia mai le kalia I le kai
Ai foi le upu kafa ange a upu ia. Ua mamoi vai ai ala i makiva. So e mamoi vai ai ala i makiva. Upu e whape e whakakau se malanga foi le kaungu mai le malanga ua kea le fulu le pōs kua se fulu lua kakau masa malanga i se ainga ua. Le pō ia ngā whape ia se mai ia ngā ongi vai se ipu vai ia koe ngā koe kati se sua o lewa le fiaf. Ia wheala mai lor kai ao ia whai lor ki whai aku le marko inga le ainga. Ia wha maruru aku se koe kaungu mai le ko ngoa lewa le fiaf. Ua kou mamoi vai. Ia wha maruru aku o wheala mai le makiwa pau se mea ua. O maua kari ere whai ere ko maru kai ao. O lea fo yo, a le upu lea e le kari e le kai. E sere maa ngai o le upu. E o le upu. E le kari e le kai, o se upu e whaalo alo. Se upu e whaalo alo e anga i lea fo i le. Ia. A kaiko, kalar kako lainga e whaso lea kunguma, kako whaso lea. O lea noi. O apule ngu kako e whaso mai. Lau tala le tātou laina sa mōre turu pele manatua. Tātou telefoni tolu pitu tase lima i watoro no mera. Ia, hasoa mai ai. Tumali oro wa pe nao tai matani mo nei Port Columbia mo whaaloalo. Malo. Vai mo malo pa mo. Kapa, malo se fua malangi mlama e lau whakalenga lo fipo. A soi fua mwia. Kapele fionga i le. Oi. Papel foi ali. Kalenga ia. Le mwenga. Kalova. Me ko ramtangi. Ya. O mai ko mai ki o kamp. Ole ngu ule ka ue kala. Ndi. Ya. Sole. Ule au le fanga ua. Ole fango se. Ndi. O puroku wa ho puroku le ula ho le savea. Tiu leo. Ya. O le ngunga e sel mokule o foyo. O papakea mal mokulunga. Ndi. A inga misa. Waila le mamao le mewo mai ai a le suru mai samo. Mai sa le. Ya wa le wali le o foi o kumama o kumbo ima ai nga le vao sol malu kwangu mali ko nga yenga ma wo fa be ai woli ma lesi ai di ma ho malesi ai ku mai la yo sol ke lo mai ko nga kumbo ai le lo mai kuma pe ma uka kuma nga le nga mo le upunga e ali o kuma ele lilo kuma ali o kuma fa bele ke alu nga ele me ho sala ve ai pasinga ngai I kala kola ola papa solo ngai lukangu ngai kamai fangua o lukangu nga kongo e kolo ngai lu o mama kumo ai fikala el mama o le meleng fe au si mainge kanga ya le o le ngari mulmuli nga kufa sa vai le ki o hoi punga ele mo nga mu o ngu skamalo fo nga lewa la inga o kamavo fau kanga kaila aso le malo los taure leia te au si mai ya pe hoi ko inga lilo mai ava kongi le fui pop ile sami ai au o konga au mele au loku me kisilen fa kun mako ainga i sak pai ke mo ai o loku mai konga ya a loku nga la kusa moa le ko au lilo mai ava I polori mal fui poponga au mai ku I amako me ka o loku mo kisi ale me o loku mai kon ai o nga I le kala le afionga kaulangi e o nga e o sia ko mo ngai kala wa ko longa wa ngalo si o uso o lo po ya kala le fa makala ya mako makwa o ngal me kise ko ngolo fale akua le ilang kusi palu penga vode
ko inga ngang fa makalanga umar kala le ya papakem papalo aya mese ia fa ngaulea o lo fongo se lenga fe au si o le usol la kamale sa ai kangaka sa vesi u leo le ufa peo kafe lo ai i papa ai ranga fa malu mai papa o ma ia nga foi upung mo nga kala fa tamo ia ola wala wakurunga sa o le yar kala nga mai le fionga de kaulang Alo. Kofa, maloa ia foi inga pele fonga lau fionga. La mga me kong lau ako pa o kuwa mai fa makala mai. Moi. Nga. Alo. Awon nga au me e fa pe ia ko avenga me se vai wo makuo. Da lunge ia nga alu ma ave o ma ka fa fe ma ko lunge de fi mo ngi me. Ai pa mangi aku ngo nga luenga ka ko fe lo foi seis. Ja, pasoi foi. Ja, pasoi foi. Pasoi foi. Akal fa ku malangang fa lolo. Ia mua lava ona o fatal fa tu le. Pa ia malu to ma tanga le. O vai. Kalova. Au paso. Kalova. Ai, vai. Yo. Vai malo. Ia wa o mo le atu la pa ta tele la to fa. Sai la unga ona o tau no mai ka ina. Kasi foi. O le pa tale atu mal fa alo na e maliu mai ma oe ia. Kasi e tau yo ya tau na le atu si la fiepa manuia le atu ya te oe. Ia fa kai mari. Alo fa por kalame fa manuia le akua. Alo fa ko inga. Ia pa kai lava pa ia soi kua. Ia, ma soi kua ia kai mari. Soy fua, soy fua, me siri ngai mau alo soy fua la ule, walga ko pokalate. Esqueci alo makua. Oh. Wasa mai Le ngalo a uku, le makua yo tala. O la ko fa mai ko inga ngai alu war kai o ngo ngara kar ko ru kile yo ko fan. Ngai pan pala de la ver makua inga kulo wal mama ole. Mafkanga ngai po. Ya, palei kai mari va kai. Kai lava. Ya, no fa. Ya, vou barulho po. Ya, kai lava, fa soi pua. Fa. Soi pua ia. Ba. Ya, fa kal fa ku malangang fa lolo. Ya, arova. Oi, arova, franga. Arova do ngor to lo. Kau poilo wala ni. Kau poilo wala o maluru. O que so ku ngor le ngai mo mai foi ri ari pakal. Ngara le. Arova sa leula. Alo soy fua. Soy fua muia. Ya, si o mo ko yo kuma. Maria. Ya, ole foi, ole pese foi le ka fa lo moi. Ia lilo kuma. Ai ali kuma, ia le fa lo ko fa so fa be lilo kuma, ia lo kuma lo ngana se besi. Ole pese ngale ka fa lo fa mai ia lilo kuma u ai ali kuma ia wo ko yo mo ura ngo ai si fai pulo lo va fonki e pe yo. E foi mega fa ngo ai sko inga ia kuma u ngo nga. Ya va ngai fa so ole foi. Ole mele fa pe kali e kai. Ma ngai ki le si fa so nga. E le se nga mari bu foi le ka i fali. Ya, ali. Le kali i ala le go wa fio mai ma ngai lo go wa fio mai mo ka. Bi ka fa pe nga se ngo ngai fa ku sa nga fio singa upu. Au le kali e kai si solid fali ku so le winga sa o ale o le me. Au ngai se lo nga solid mai fa ngwa. Ko ka u lo le ka wa fua va ale nga fa nga sa ngo ye le fio nga ka ulang yo le sa u le fua va au. O papa ele ya. Papa kia. Ya nga le ala fa pel kala go i au le kali e kai se solid fali. O le fali o le va o le fa ngwa. Le fo ye fa pe upo fa lo lo nga ya. E wa papa le fali o ma ku mo ina ku fa lo. U so fa lo le o le pa i fa ngwa. O le fali la o le va o le fa ngwa. U so le o solid fa ngwa. Le la le fa pe se lo nga solid mer fa ngwa. O fa ko a ka lo le ko a wala kali e le kai. Malaga va ku la fa ngwa fa fa ile ko nga fa ile kai. Yo le tau ko ma si mai ka ale yo wa ku le. Se lo nga la ko ngu fa ngwa. O ko ka lo le ko e bio si. Ke so ya ku nga ma nga yo fo nga fa so. Ai a fa nga la se fa ka e fi ka u pe fa nga se fa ka.
Ye makua e loa kwa isa pangile le fe kau ya kai do ye wa nga ponga si va nga kau so ye o papa fali ya wa pio ri singa winga ma nga yo upu wa papa fali ya ku va lo longa yo le fa mo solo fa lo longa il fa ngua le ya le ya ma si va nga oli a wor kali ri kai ma nga ye kire si upu nga ya fa nga ya ole ali si vai nga ole foi ole angu ilangi male fa papo ke inga ya sa ole le e vole upu fa pe o ke angu makan ya wala nga ko fo mai ole kai me ke angu makan e ko fo mai ya yo fo nga va ya e pe ole si la nga winga ya o ke angu ilangi ya e manga ya fo se fa winga nga ale muenga le fa pe mai ya a fo wa angu ilangi se winga foi maseanga ale ngai ainga ya fa mangalo se pio si ma fa marurunga ma fa marienga me benga afkai ho de fingon kaulang ngai foi kala wa ngai kala ia nga sauka ke fa ngau mai ya le fa afkai ore e mau mai lava ngai foi kai mi kau manga kua ko ya foi ko ingau o fariunga o mariwaku foi e pia boka mai so i sa fai mai al fiong kaulang yo na fiong kaulang i leu a valu se fulu kau sangal makur so i fu sa ole le ia le pe kau so ko ira ko fa wa po fiku valu ya o ya yo mo valu a kai mo por grave ya ko no fa foi de fiong an ko kaulang ya se foi ya a de ora Joy goia ya whakalofa ku mana ngang whalolo maulu ko Rai mai vai ba pe hoi ya oi ka mai ke ku mamo ku ya ba doi mo ku ka ora ngiro ai lava oi ka ku makaupu kai pale mai ai fajo e mai ya ka ai ye papa ke mo pu ku ye e ba yo ka fa nga bi nga mo ma ye wa ko kwa nga me bu nga ko fa po po mo ro ka fa nga ke yo langi mo nga wo nga yo misa wa e mo nga ku fa ko bu mo le la tunu ya wa le bu ko e ku sa mo misa ale ngo ka mo la ku nga yo ka mai ka yo misa nga yo papa kia nga fa si ya mo le ngo ko ma kai fa u mi lo ngo ya ngui tang ya pa u le ngo misa yo mo le misa e ku sa ma ko la ku ku le ma anga mo ma ya onga ya e va pe ai ngo le fie ya ngo me ka ma ka me ka u me la ko ya a lo puro ku ya ero ai si lo va ko ma fa si u ma pa porque Mira. Pepe ko ko ingo oelo. Mai lang ko fa ko porque nga nga ko era. Mira. Ya ka ko ko pe mo waro so ya man ko la fa ko la skal il ma ko mo le wa. Ko ga le fa ke ya si so be si le wa. Ma wa na kai ya fa ko ya la ke o puro ko lo ya. Yo ma. Ya me nga o isi o le ma lo si ya nga fa ngu nga puro. Dia poeu. Lá, aí, aí, sobre isso, viu? Mira. Aí, lá, o ora au ia ngaru mga pango i le kau e. Wa e mga kuala ngue ko wa o fa ha. Ro wa ki e ia ve uma ko inga la au e o moronga. Nga ve la ko ai e la ka si ku. Ni. Ya le la nga i ping fa nga i ko la le ka o ko wa wa piu. Yeah. Wa moku ge ngai pol vai o fiki makako. O ngora ia moku ira lo le ko ia ia mengi kai. Dira. E moku nga puro kuma. Nga wa ko ka maroa pa ka pega masa ngi la ko ka na pa pia ko. Kaila. E yo nga ka o le si wa nga o le misa nga ba wa ko le punga. Wa le pai ka. Ia mangura e o poro sa vai o be o nga mo ma misa nga o ku nga wa fa meio. Ya, wala ko ero me uma, ma ko yo, ela ia ka wang fa pa ke ina. Mani. Ya, nga ko ya sko ngo alo ya, e mo ma ho ma ngo ai so, e mo ma ko ka fa ke le nga ia ma nga ka yo ma ko. Ma ko ru le e pa ngo le pe ma ko ru. Dira. Ya, o nga ko asko ngo
o ero ka we ia pe o ka ngara la ngi ho le pu nga se o se ko mai o ero se o ko mai o Onira. ia mo la ku maro ma ero maro ka ngara la ngi pe be ha ia mo e ka la ai ma ia la ku ka nga ka ia fu nga aku fa o pe ma ko foi ma mo ia fu ngi po ka ku ma ka nga pa ka la mo no Alô? Tem sua mo fa so. Ia le fias. Mo ia po. Ah, te fo. Ia, ta kalo fa ku malanga fa alo. Kalo foi fua vale la ki papa. La ko ngo fo. Kalo va. Mo vai pangaro. Como é que eu le vai fangalo? Kalo fa leoka. Ya, o folo fa kalo fa ku le ku la fias. Mo mo ia lo sunga le wa. O mo ia le la ki papa. Ya. Ya, meio so fingal. Va ko vo se vai ga ye ko i ga ka ko kau. Ya. Kai. Ui ga ku kusa lo bagaku ba se ga kalo. O ba sua. Ie. Ole a fafinge o kui puloko o ke ngo ya lagi. Ie. Ta lula ka fa o ngai papakea. Ya. Ala ku ke o ke au le ke. Ie. Ese si o ko ma fai ke. Ya. Wa fiula ka ga o ke pe e o ga winga fo ie. Si wa fai aku ai sabari variar ke ye ele ke ia ka. Ya ga iwa ga ko fo le pe ka fa di ya lagi. Ya, ngai wale ga ku fe angu ia le ke o lagi. Nga ma waile ngo le ke. O angu ilangi, nga fa u mele ngo le ke o angu ilangi. Yo ga kagi le o ke ma fo i. Wa angu ia lagi ka ga. E nga ma waile fa u mingo le ngo le ke o angu ilangi. Alu le o ke longa. O ba ka u longa ka ba le kui pulo. Le be le anga o fai papa ke ia ke ia. E o le langa si mai e lo le kaua. Nga sa kai mai ale le koar nga o elo. E o nga o mai lo le kau le kaua ma papa ke ia. E aia ma se kanga ka o papa ke ia nga kokoe. E a o inga la le nga ma wai le upu nga le kungu. Wa fa papa ke ia inga. Wa le ai ma se kokoe papa ke ia. O sola mai lo ka ia kokoe. Le la ia i bakoa ia ko lua papa ke ia. O kubau, bau kuba. E o kuri bailo le o kabaia o bailo le afe nga uko. O ngai. Lo kwangu le va soro lo kwangu. O nga sauli o kaba ukuma wa piko uka wa liuba. Ai sauli kaba o ukuma wa piko i kai de sami. O ga liu mawalea. O inga la le ma waile upu nga le ku walilo ku mau ai ali ku ma o ku manga piko ikai ya ai o ku la le afo le ku dinga le o kama o ki tiro ga kasi ka le ku le wali ba bai la o ku ma a wale lo ya ku ma ala ma waile le upu nga le ku walilo ku mau ai ali ku ma o ku mau wali ma ai di maunga ya e kedele maunga i lo le ma ala mo le upu o le sa o nga le upu wali lo ku mau ai ali ku ma ya o baile o kupu gao o fo le lugali gao le papakea yo gafele inga kayo o fangari ya ga e ba ku lu ga ya ga ya pe o kala ku ga i be ma fuai ga be wa gu ilangi ya le upu le fo solid fali ya fa ka kaula vai i le va fo le pe o kaka ya soli la lo fali wa si wa sasa ai ku por fali ya vale upu ga awar kari kai ya awar kari kai ole upu ga ai fo ge ya ta fai fo ya fo la sai ku i le balaga le ga sa wa ko a mangua esa ili mai va o kamba
Ya la ga fa pe ai de kala a fora sai ku. Ua fai mai ia kangaka whare lima. Pola saiku, e ele wa alea ua kaungu u ngā kai. E mai pola saiku, au ar kari ai kai, e whakari au mai uka. Ia e mai o sai ni ngā ngā ungi wā ole a kari ole kui mangua. Ia lea langa, ngā vei mai ole a kari o pola sai. A kari e lo le lo makua. O mai leia. Ia. Alo fai. Wa ave o mangava o mai rei a koe fia maua sesi kagaka e fai ai vai o langa ka maua le ai wa pauale a o mangava o mai rei a fia maua ngi vai e vai a isi anga kama wale wa ave vai o kama vai ai le akari o kui mangua ia e le ai ai longi vai o kama ia pe o so ia kule le makau e malo fa soa kai foi le kaulagi ia fa pe foi a kofama Ya. Kama vai o malo. Ya. Ole ingei kangaka ngai ngo ia. Lo fipo. Agai le la kur go polo kalame. Ole nga sau le mariu ngai go fo mai la ko fale ale sau ya o. E uma fai sala le lida. Vidia kun me la fai sala le lida. Alo fa kai. Kai lava. Deuka. Ya. Alo fa. Nalo sai fua mo lagi ma. Ya. Kalfak. Isa mun mole. Mga ko ngawa. Se la kama ka upu fa mole la. Pero ngai le ya fa inga do kofi nalo ya. Usai mo to finan. Ya. Ya. Ele ka ke fia mo se so songi fa mole. Ni. Ya, amoyelo fingalo. Ia ole se fa mole. Kai kare fia mawal ia saole. Saol ku funga ka pe fa mole la. Saol ku funga ka pe. Fa mole la vai. Ya. Ya. Kalem sa ho au lunga fai ro. Ngai e fai ro la e ri. Nge ke wo ma pepelo aku ngisi sa ai le fikau ma ngisi sa ku funga. Ah. Ya mai e ora le mo wa kurva aso ngei lo le sa ku funga ka pe. Ah. Mai no finga ngalo la falau ikele aku por kalame le va so fo lo finga ngalo me sili le wo mai mo por kalame. Ah. Le al ka pe ngale. Vaku ako ai sa ku funga ka pe ia ma sa ku funga fai fale mai si ku funga o mai ke manga vak. Il va se fou. Yo kai al fa moi. Ya, dia fai ya va kai da ya la bang lo kular mai ya to de. O mai la umela. Ka mai la umela. Ken fongi. O lua fiku. O lua fiku. Ya. Lua iba van. Lua iba van. Ya. O lua fiku lua iba van. Lua valu lua kas. Lua valu. Lua valu lua kas. Ya. Mas pois ngumela sesi ki finga ne ke vidi le kusi mai ke mo vidi akwa kali mas skinga. Lua fiku lua iba valu. Lua valu lua kas. Na. Ya. Ya me sili lo ila ngumela i. E mo fala wa ku ngai pe aku fale. Mo le lama vai no. Fa mo le ma ku ke le lama por kala men nei po. Ya, ka si le. Kai mo lo fingal. Ya, vakalfa ku mo lengang falo alo. Pisil ka ko lai. Vakalfa? Ya. Ya. Sai fu mo ia. Kau le langonga ku lo si fonga. Maka ku ti ori lai mo po kala me alo ngai. Hello? Ya, hello. Ya, ngawa mau mai. Ya. Kai la vale ko kana mau. Este ma yo upu ye. Okay. Yo kamar malam mai ko ni. Ye. Ai. Vai man malo. Ya. Ya. Paula kan ni ku.
Oi. Vai o ka kiki. Ia kanova. Ia. Henka o le fior kangaloa ma amkua ngai mangafa. Malu ya sa funge mar kaurong yu. Oi ole ai se meu e fingalu ai. Ia vai ako. Ole ngai sa moa ia ka kamaya ka merma mei. Kamu kan kiki. Ia. Ai ngai nei Paulo. Ai no ori vai ko. Ari. Ai por va. Ia. Oe ma sangi fo ko inga e. O lo nga kore au. Nalo? Pau ko lo ko au ba ko fa inga pai. Ya lo mo e ka lo mo ka ko mo ko lo ko o pai ya na o ka ye ngon me na. Nalo? Ya. Que faz, isso faz só cá como cá upu. E pau al meu de ma e ya da ka lo mo ko. Alô? Eu lá uma vai dois ia. Cai. Cai fio. Ja. Pau mal que não ouvi vai. Malo, vai cai. Kako feilo ai pea. Ko fai mai lu au malang ya le la saula ngi sa mingi sila le. Ile ka son fo. Eu vou ko a ver au ala que ya o que ai sa mi mal. Ja, alo fa ko mo le fa fi ko. Fa se fo. Oia. Malo fa kai ia ma ia finga ngalo le ku. O le upule nga fa le nga fa mau ku mai le ko fa fo ia fea ia po finga fo ia le oka ma i upule ia fa kala fa ku mo le nga fa lo. Kalof Alafa koe wara au ko ngo siuso nga. Oi ia. Nga mga mai. Ia. Fala nga. Ya u ingai sa lo ke sila fia ya u ye mo lo. Ia. Ala nga ke va ya ku siuso pi fia fa mo o kai au ia fa. De lei. Ese lo. Fa nga ai. Ni. Ya nga koe punga ko ya ngai sa o ya va ke ro ya. Ia. Ya. Ole esale le au ko kas. Ni. Esa era o kasi. Sa fa su Ya, esa fu le moi Maria, le moi afu. Esa nga ko esele le ava. E lo nga umang akafa ko asele lo la ava masama na pe. Esa fu nga ko e kulo wale fa fonga le ku sa fu nga lu nga ko moi lu ko rua. Ke mo ya o lo fala i lo frio o mai kula fonga. Ya sa wala nga ele menga ka ule la mavea. E sa umang ku funga. Pero si so nga ke fa no ke so pi mga mi ka ya o nga. Ya ngai pa sa o ke ro ya uya. Ya malo. So ngi ko jeto ye male nga fa lo mo ngi fes. Alo va. Alo fala ala. Alo fa fo mai lo so le nga wala mai. Ele sale le vai manulu. Nga le vai manulu e fo il pe. Adi. Le vai manulu e fo. Al mele ole fo yo le o le sanga felo I kokas wala nga fa penga e mo wal mo la mave e ka wanga lu fe ko lu mo se si wa ia o ia me ko ria la o la manga sa mo ia se sungu ngai le po fa nga dia ia al la male we ngai um fa nga ka ko kas ndi um fa nga ka ko kas e le ka so inga fo de a pe ala nga so fo de o ka o venga le o ki nga umanga e malolo le saulis fa penga foi al menga e mo le po e ke mo anga oi e wai a fa ke la ngai polar su sur polan ke kelela e ka okoi e ko ka e o pe anga ku kongolo nga foi le o le vela o le e malesi me foi le e ko anga e fo fo vai fola fo le vai manu ruman fasi moti inga ia saule va vale fo le wa saule va vale ngai lo kingo fa ia wa ko fo ia o sa ia kinga ke mi ke mi fo le
ala kula ka o le wa kai me ala ka o la pipi le I lo kingo kulo a wala nge ko fai se le ke alwa mo le I nga ko ngol pipe ma ki le pipe fo le fa su ia ma fo ma ria nga pau e sa le I wa nga va vola songo fa pe mai le fisilia si uso po ai ngo au ole po ai ngo o au fo ie ole me nga ngo fo mo ku fisilia po le wingol fisilia o au por sa e wala nga ia ke le ngo au ku fu nga le poso le capulu le au soliaso ia a ne fisilia mai sa ia ele nga so mi mai fale anga so mi mai fale anga on sai lo ko fio moi le ko ainga se I ummo le lo ka kau ia ka e ko moi le fa ma fanga lo ko ia wa vo ka ko la ia so ia sai I ko ia so ia ka la ko inga el me ka ole ava fu pe ani a umaron ka la ka ia nga role o menga ku fang po nga role e vai se kenge fo le lu ke moi venga ka ko inga so le ava fu pe pa ore kopi fu ia o mo me o kala ko inga vole ka fa longo I vole menga sa a ko faila ia so me longo winga ale so fa fa ia ko fa ia so ko fa ia so e ia fa ia ia fa kalo fa como le ngang fa lolo o po ia la ko va so isa ia wa pe o mele mga kuyele skula pale voi poje manila ai pe de hole ma sanyo ku ia uronga la gaus ia lo kapu la mana ia skola ia la kapu la mongo la sunyaso la sunyaso pe se be pa pegaro mana ia skula pale mo la sa vinho mago le lo pisa maro ia male ngai ia ya ali po suaro o winga ko failole le mele fa merco inga le o ia le dilo ko fa ese le ia lo winga le suru le fa fe aule vai a o caso rola ko pa ka vai foi e voi por alo po ia la cara go ia malo vi boa ai va caia pio va po po ga ma kai ma sua kai ma ni po kai fa o le chef ya ma real fa sola con un fiafi fa kai foi fale anga mal fiongo foi a mapsu le so mai wa foi fa mal la ora nga ka ko por kalame mai fasidi lunga foi le ka ko por kalame ya ese ai marca ko ka upu le faso ia ku waku ile ku ngula ko ke au mai kai mion ka ko kari le faso e fenka nga ka ko kalango ai langa le faso lor ka ko maka upu pe onga yai o kirkila ku le upu le nga uku mau mo ku ma io kama fau kolo fole ku ai le paka o le fe vingi maka panga e ei foi moku fa penga o kukuila o faku mafuki o faku mafuki nga kai fo e fa solo ku ngai ku nga ko saulis e fo ngo fisili la ile e se uso nga ile volunga kalu nga o mako o mai kolkolo nga kala mai o mangave o fa solo mai me nga ngala ke o le ma ese ama ofisiri klo kolkola fa mai o faku mafuki foi le ngole menga vai menga ku kuila e foi la kolkolo e luanga e ia kolkolo kai e foi le moku i ofisiri klo fa merkala o le ngari o faku mafuki e ke le la le sipiko nga kolkolo nga o faku le ia fuki e fea ngai la faku mafuki kolkolo ngai inga kai ngai kukuila kala ko maku pe ngai maku fa so ngai o le alu ngai o ia ma ngai fa so mai le ko ngai fia fi o kele ia
Ai isi maka upu inga isi menga ma ia ku ia mo lava yaso. Mo lava yaso. Wa ma ngai fo ka ko fa so ngi fia fi o kele fo. Mo lava yaso la nga o ko kasi. Kele fo fi ngoka le ngi fia fi wa le fa so mai le ku ngi fia fi. A kai ko. Ya. Ai lava. Ya. Alo fo. E ke ko malanga fea. Va kule. Vai ku ako ngwe ia wale malanga sio kausore. Vai ange ia le fio mar kaulang. Ya, pa wale. Edi. Angele ku le la ko le man la ko ka. Ye. La tu mi le malanga kaulangi. Okay, ko mau mai le so fiko yu lai. Oi. A lua vai aso. Langa ko ingai. Yo ka ko ka ngaka kausi a inga kausi ka ke ngofo inge. Ya, fa le velave ko kupu mai o ka ko ainga isamo. Ele mfenka ko le malanga. Ye ya ka ko ke ngofo inge ma ka ko ka ku fo inge ka le sia ma ka ko ainga. Ya fa mo foi o ka ko ainga isamo. Ya ka ko inge le ngaka o me ka uselengi. Ya o lau kingo ma ku e pe o lau fionga ka ulangi. E lewa nung yo foi le malanga ku sa mo le lava yaso. Ai. Fungi le ku ya pui ala umo le awia ka ko felo e foi pe a foi mai ya a penga foi lo po salo ke vidia ku be res ka ko fe ka man kau e ka ya Ai. Ngai fa fi sa mo e lau sila mai mo mai ma lau fa fon ka po mai so se maka fangu le ngai fi mo dia ku fa ka kele fionga le kaulangi ma le fai ala po pe foi sunga ya kai como so vai Warka ko pokala meringia fiafi wala ya se fi ngoko ko ililo. Ke le foi fi ngoko o mau le ngia fiafi ka ko pokala me ongo le fa so fa kamali ma le fa ko kanga fa fa le por kala mai. Me le ya lo fangia le kua. Ma lo longo le leo le ngia fiafi ia ala fa de kaya fo ka ko felo ai lungo le por kala me le va fo le asolua. Ya mai le fionga kaulangi ma le ko fa ya lo po ma sunga ya kaiko. Ya ma unge ma ko ke fa ko fa ma nguia malo longa le fiaf fa ma ya nguia soy buia soy po ya pero ai pastai arwe so mai so arwe so mai so ya sa fo I so mai so ya sa fo I so O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili, o le ngasu e whainga tā o nā saina, o le ia I vivia e au ngata, o le fue lave e le whaingo fie lona tala talaina, o le papa mausali ua uma o na mamanuina, o le nei polo kalame ua whaingo ina o le vau filifili, o se wha manatu, o se fangufangu o anga nuu maanga I whanua, a wale fuanga la lovawa. A o si olo pito vaa le tanto pol kalame le au faa fuangae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau faa sausaunga le nei po. O awanganu o te fia ian, alue so mai sa, alue so mai sa, ya sa po I sua mai so. Sa imaletau na fai
Nagano tole mai lua su tolu mana bidu te ua te aile tu la iwa. Te mai atu por proklame te mani ole atu no le bao filifili. Moni atu no to soifua. Soifua moni atu mani ole atu no i le bai aspo. Ia o se pao ponga tato proklame o le bao filifili. Ia maa nola man faso i tula tor mano le atu no. Ia paaptai maputa man nepo. Ia lau tape na mai sunga ne pe au ia arsana sunga pa pe ngai arsana pu mona makafi ia o tato proklame le nepo areto leola smaila pa ponga sama o te whatalo whātu i le nei fiafi le pa ia malu se tātu o tunu o whai o na hawhonga mai le nei fiafi ma loa level soi fua manuia ma talo whātu lau whainga luenga ma kerisiano e o tala ia le tala le lei a Yesu i le whātu whaitaulanga ma le to vine talo whātu fo i tupu mai o le tātu o tunu i ona tūlanga whalupe ia mes foi falu polo to finga falu tua matosi sa to mai tai se yo leva e malosi le tato no ia ia le tua le nei fiafi ena wa fai on tai mai lo so fu mo le tato malosi ia tato te manu sunatu ile tua mo na ngale lei alan to singa mo wai pe tato se mafo fo le lei ma se faututanga matango fie wa le tatu soifua whaale nganga i le afiafi ma le afiafi ia ala tatu talo lo matou atua lo matou tamapa ia whafteitele lava i le avanoa wa e tuina mo i matou te whaasoa ai lau fionga pa ia talo ina ia o atu le mana o nei e fionga o au upu pa ia ma le mamalu o e tuina mai na ia mātou sava wali tonu ai ia mātou fia ai e soifua maola iala o oero mātou ta mā awa o mai mātou le nei fiafi ta mai o mātou talo ia i umea umalawa i lo viinga ia le mātou lenga lea, mātou talo, ala ia i Sukeriso. Amene. Il tusia i seia ta upo e limas fulvalu ia i nai fai upo nai lua o te fia fai tawina mo lau whaafonga sa moa. I seia i limas fulvalu o fai upo e sa fulu mal sfultasi. Ia i lau tusi ia fai ona sila iai, ia tātou fai tau manatu wa loa e sira fia nei foi tau ai o te taritonu wa o foi lau foi tau ni foi taimi na ona foi tau ai leo maua ato to i sila ngona ya ele ato foi ato toanga i so manatu ai le foi na tato fa moi le ngang pa ia le tua ia so ni mai fa i loa ma o mai ai tato tu sa na fiona pa ia i sei lima balu fa i upu sa fulu ma sultasi o ei upu fa pene a fai foi e te alofa atu i le ua fia ai ma e fanga ia maona o le ua tinga o nā rua e lea o lou malama i le pouliuli. Ma lou pongi sa e pei o le awa uli ia. E teite ina foi oe e le au noa e le ali. E whaamali e foi o ia ia atu oe pe aonge vai. Ma whaamalo sia o iwi e avea foi oe pei se whanua ua whaasusuina. E pei o le puna vai foi e le mate o na sua vai. Ia, mātango fia foi nai nei fai upu
ai o te tonu o lo au mai ma fa mal ma lo mai le ngang pa io le tua ina ia o tato mal ma la mai lo no finangalo o lo au ina i tato a tonu fa pe io le upu fo sa tato fa longo ia i mo mua o le o lo tala ia tu tala lei ia fa lau le ia ia ala vanu ia fa lau ko te sia wa me wa pu ma o me ma me nga wa ia fa lau le ina ia lo fa tu se ia ile ngona ma leola tautua ia faia ile fingal pa ia le tua ia tala ia tua ile talele ta pena fo ia i lo ngona i upu tatu mafuta ile nei fiafi a fai foi e te lo fatu le wo fia ai so tenga te lava lo fia ma was so sani tau meta mafa ma fia inu fia tu sami pa wa lo na le ma was me tali ai le manava a tonu le la winga e fai mai o le tangata o e whanga ia ma ona o le o tina tato manino le a o ina tato le mau se meta mafa se me ai se aso a toa po le sili atu e la ngona e le tangata le mafatia e la ngona le tina e la ngona wale tusa sana ngayo ina e fai po se nga sana fe au e fai ona wata tau ona iei se mea tau mawhai lona tino fai mai lal fai upu le se fulu i le afa muli muli ona alua e fai mai a e fafanga ia te ia ma ona o le wa tina ona alua e leo lo malma lama i le poli uli ma lo pongi sa e pei o le awa uli lale le ngona e tau na tātou whaamanu lo mai ialanga o le tangata fia tau mafa sa ngata ua tina aina le fia tau mafa wa lewa na le ai a o ina mawasana mea ai ona aluat e leo le malma lamu o toe to alo na mafa ufau o toe sanga tonu ana fuafuanga i ngai o inga alona tangata i le aso ina o uma ona tari le sua tangata uma lama e whapena le nā tura o tātou mo o tātou tino se tulo e ao ina iai le malosi e maua mai pe a whaiwa tātou maua se mea ai le aso ma le aso a le whaupunga o loa mai i pe a whai ua o oe lea le tangata ua e alofa atu i le tangata o loo fia ai ma e whawhanga i le tangata o loo fia tau mafa o le a vea le nā tangata lana sila mai ma lona ai mai i le na alofa atu ma soani atu o se tangata ua mapu i ai lona ti ngā sai ai ioe o e lea ua e lofa atu o lo tanga i mai le uso lea po le tina lea po ai level lea ua e alofa atu i ai ua na wa aia ma silsila mai peise i o e stangata ua whaola ina o ia sa iei le polenga i le fietau sami fietau mafa ai le aise mea na mau fai mai le lenga muli o le fai upul na ase fulu ma lou pongi sa e pei o le awa uli o le pongi sa o le awa uli o le teimi le o le aso o le mutuai ato toa i eil malma lama o le aso atoa tu tonu ai le la o mutua sulu mai le malma lama o le la a le ua fatusa i ai le tangata ua tali lo na manao
i se mea tau mafa, ai meise se mea ua fuai atu e sona uso, ia te ia, ma se wainu pe a, mea ua, toe whaafowina ai lo na malosi, ma toe maua lo na mafau fautonu, e tusai ma lea aso, ma ngā wenga lo fuafuina, na te ngalue ai, ai mai, ole, o lo na malama lama, warua e, leo lo na malama lama i le pouliuri, o tangata fia ai, wai o tau wau i na pouliuri, lo na mafau o na fia ai tele, yoe, mai tonu ma ato ato, ile ngate i lea, o lo na pongi sa, ua pei o lea wa uri ia. Me fai pu sultas, e taita ina foi oe e lea unoa e lea lii, e whaamalie foi o ia ia te oe pei pe aonge vai. Whaamalie foi o ia ia te oe pe aonge vai. Ole finangalo leo le tua. Te a whai, oe o tangata e te soifua e le soifuanga whaale atua. O le alofa e sos tangata. O lo matamau i tangata, mo lo alofa atu. I seis tangata o lo fia maua sosoani. Mai sos tangata. A ua, o lea tangata o lo sailia. O oe lea ua ngale le atu ma alofa atu. Fai mai lal fai upusu. E ta ina fo. La oe. E lea unoa e lea li. E whaamalie foi o ia ia atu oe pe aonge vai. O le vai tātou te whatu seina ia Jesu Periso. A tātou ola alo lofa ma ola mafuta i le atua. E whatumuina i tātou i le vaiola. I le keriso o ia o le vaiola. Pei ona mai le upu le nei e fiafi. Ma whaamalo sia o wivi e a vea foi oe pei se whanua ua whaasusuina e pei o le puna vai foi e le mate lona suapai. O whaatusa lal tangata anga le leima le ngata alofa. Ile lau whanua po le ele ua pa ui e le suapai. Ma ua le matutu le ele e maua pea lona le sua vai lunga ma o le nei lau ele e o lona winga e ola ngō fia ai so se mea tuto e au ngāle lau ele nei mo le whaolaina o so se mea tuto sa penal tangata e alofa i le atua so se tangata lava e mo mia so swani ele utuva ona so soani ai tangata peios o tangata lo foai lima amin o lima foai i o la to uso tangata ta u tele le ngona lo faalia tuspa mo ila to o e alo lofa is ele tau tuli po le ale lanu o tangata o le ale atu nuu po le ale ngana tau talai a fai o lo natura leo le alofa i sos tangata o le mea le fia i ai le tua na te whaamanu iaina le nā tangata i sos taimi, sos aso o lo whea ngai iai mas tangata o lo fia maua se mea tā mafa e dinei fiapi tā tātou mafutanga. Se mea mātango fie na wā, pe a iai tātou lelangona. Ai tātou lelangona. Tele, tangata manatu ina i whaia ni mea te tele mani mea mawai. Tau ta uai o ia pe tau ta uai lana e kale sia po lea. Ai whatau wa ale mea lo nau ma whina ngalo i aile atua. O stangata e loto alofa e istangata.
Mai foa ia tu mea ina ia whatupu ailo na ola fia ma le ola tautu i le atua ona whapanuanga a wala ese mai ona usua tangata pe ainga pe le ainga ai maua pel so soani e ia tangata ona o tangata loto alo lofa alo tato whelumi whatasi o lo au ina fo i tato ele tuspa ia avea oe mao tangata whapena tangata e tapa mai iai se wa fietau wa ngā lala ele fia ai tapa mai iai tangata wa fia inu ma ia maua se mea e inu ma ai tele tangata whapena o lo tato whio ai ele amana ia tele e nisi tangata leo o a fo i keusano la tau tele manatu tele iai ele e silio na la tau manatu ele lei on fa malo tia le faina luengo su stupe fatawel na me ai mala me inu ai tato tele o mawale nganga fo ia tuai me tato manatu a tonu e ese meolo tato manatu iai mala soifuanga le tangata malona a fianga le tūlanga o i ailo na olanga. Aia se ngona le nei a fiafis sa moa ma le tātou mafutanga. Ia iai tātou le nganga o le alofa atu. Ta tia ia le whaamasino pe whaafeana o olo na olanga i le tūlanga o iai. Ai tātou wala lofa atu ma fua i atu se mea. Ina ia tupu waile le ngona whaafitai ile atua. Ono stangata wanga le yatu yata ia. Fai maile tuspa ia. O to wa mio tau sa fia. Molo to wa lofa atu so stasi. E vi ia aile atua. Fa pe feo na vi ia le atua. O le teimia tali aile mana o le tangata. I se meolo pangatia ai. Fia ai ai o fia inu ai. E fa fete ifo aile na tangata ilo na loto. Ile atua. Ono stangata angale lei ma le alofa peo oe. Peo i la tau oe fua i atu. O talitonu e le taitai ona o ailo o langa e se mativa. Ta a fai te fua i atu se me ai se tasi pe to rua pe to tolu fo. Ai o langona o le nei e fiari ina ia e iai nai ngā luenga fai ngō fia lava. E wa fai un tātou fai. Ai o tātou te ena le awa noa. O tātou le fia whatau nuinai. Ona o tātou wola whaamasino atu. I le nei fiafi. O le ngona, o le au auna ina ia, o tātou manu tunatu. Ioe, manu tunatu. Pe iai se steimi tātou te aro lofa atu ai nisi. Lo atu le siasa fai fatau o nofo mai tamatala vou e le fai toa o tele shopping center o manao se tupe e fia manao se me ai alai ula lai ula na tikelete ele ave e se me ona o le manatu e vat foi el tupe le to fatau o le tikelete ai o le ngona lo tupu mai o ia tatou te manatu fapea ai a fai o lau mea alofa e manatu ai le nei tama le nei teine i le alofa o Iesu. Amu ia oe o le anga le lei ma alofa atu. Ai e tātou whaamalo losi ma i e tātou awal whaamasino atu. Ai e tātou walo lofa atu. Ma tātou whaatupuina le loto fia o lea tangata. Ile atua ona o se ngā luenga a lofa ua e whaatinoina. O le langona lea ta māma tina ia o le ima tu mai tai lo mwhai na whaafonga mai le nei e fiafi. Ia tātou maua le nganga o le ekalesia Keristo. Ina ia tātou wāra lofa e so stasi e au noa ma na fasilingia pe te tau pe le te tau.
ai e whaia ma le loto, alofa ma le loto maulalo. Lea tātou te tālo, lo mātou ta mai. Whama losi mai ai mātou ina, ia mātou maua, lea ngango na whaai atu. So ni atu ma le alofa atu, ia i lātou oe fia ai ma fiai. Yo e le tu yei teimi e whasiringia i o mātou loto. Pe te tau na mātou whaai atu tupe le ngata o leo whautautalo na o langa, ma le tau singa lo na o langa. A lea la mātou whasoasoani atu iai. Ai le ai mo se upu, nei upu o e tau noa iai Yesu. To e whapeane ai vai atu o ula aula vea iai. Po le ase tūlanga whapena, paule meolo, e whina ngalo iei te mai. Ina ia mātou whasoasoani ie, mo miel whasoasoani, po fia ai, po fia inu, pe e watu whao ngā i seisi mea. A ia mātou maua le nganga usi stai lau fia. Mātou te alo lofa atu ai sostanata. Te mai, mātou te o lenga i lau fia ia, whanau fawina o mātou loto, ia winga ma ia amionga. Ina ia mātou wala whapeo keriso. O le mātou alo lofa atu le au noa, ma le whasiringia o lātou soifuanga maolanga. Whatasi mai le nei fiafi ta mai. Ia tupu le loto alofa o tangata. Tangata le ekalesia, tangata talitonu i lau fia. Tangata alo lofa i a o Yesu. Soani mai la lou nganga pa ia i o mātou loto. Ina ia mātou whaia lou whina ngalo pa ia ma ia vi ia e pēlo suafa. Mala mātou te talo lea te mai, ma nisi o te talarilo i lau whanau e nei fiafi. Whafonga mai ke riso Yesu ma e talia mai, la mātou wolenga ina ia a vea i mātou manisi. E fia i ai lo whina ngalo. Whamangalo mai mātou le tuai. Pe a whai o mātou whamasino atu. O mātou te atu i lau amiantonu. A ia i mātou lo nganga. Pa ia ke risoe. Mātou te whai ai lo whina ngalo ai leo mātou la valoto. La mātou o lenga le ala atu ia Yesu ke riso lo mātou li i mana whao. Amene, amene. Ja, after tele lau ele hava noel ne fiafi, fionga ia teito, ja, mese foile, le tiota se lima i vatolu amo. After mo le hava noa, ia whamanu ia le tuel nei vai aso, to i fei loai, i le naso lua pe a teite iatu lo tu fei fua male ola. A le nei tein, ia whaso i fua ia samoa. To i fua. Oh,
Se kong mani o le kalesia, papa tonga ke siano i Samoa, mai New Orleans, ta se bi inga ro tātou atua, tua tu le mana. Pa mai atua e Paul Klame, a reto le ola, le lava Paul Klame lo te pena ina, sunga le pape ngainga ya sana pui mōna makapi o le upo le ola, sulu o tātou vai lama o tātou ola. Tātou pia talia, tap saina ino to soi fora tātou bola pa le nganga, mori pa manoma le whaapatai, sunga le pape ngainga sana, ma lor tā pena, ma lor sauni, tō mata wina pēr soi fora tātou bola, ia ma abe pēr vi inga i le tua wona, mea ma tau wona vi inga, ia sa uma, nia o loma eti, whaitoia eti al sana, nia fo i no whano, nia le kane sia lo lua ngā nue ai, ea wale mai o soifua ni anganga mo i malon malo, mori lo soifua milion malo le aturo, nawa yaso, spau ponga o tato programe a reto le ola, mria mano longa le leipo, 10 minute o na tāna le tula, 10 taritonu, taulunga e mari tau tua le o na pata wa, sa mora aturu pele alofa te le atu. Pia lava maputa mai au kilani maro tua oi, ai o tu asina sina alofa tele mo to fa ma pana au alofa le ni mlana fa mano longa ya to le ator ta to le au fanga ben to fio wa pena fola le tala le ia manuia la to fola ia mese o tai ino lafu ma moe lo ngano lue la to unanga fa nia le ni so se mo tanga ngasi mo to manawe mana tua per tano ale lofa le li e le ngalo ai tātou. Lana wha mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo, mōra manos. Tātou te au ngā mo i e malona pili ngalo, a lofa te atu. So se mauta ngase, mauta marawa, au kilani marau tūtua oi, o atu no o mamau. A lofa te atu. Nisi o ainga, pia ngai mpa anonoanga o nisi pele, ma putanga o motsia le malanga le mariu, pa maise le nganga o le li, a lofa te atu. La tō turi whaasalanga, ia ialfi le mōre, li alofa taito mō toi mana tua pēne tālo, taulu ia, ai la ngona le tō muso le nganga pa ia, lo a whine po i mai, lo a ta lii po i mai. La ele mātanga o whia la rangi ma o mau ore soi fua, ai e turi whaamahoni o tō whaasalanga, mawe mai se lau whia po i mai. Tātou wola o fo ina, whaima. Thing ngano lo tātou tua lopa te leatu. Lavana ianum whanau, manuia o tō onga, mana tua le tua i o tō tewi uma, o tō māta tāu i le li, whanlongo i le li. Manuia o tō lumna i le angare le mai o tātou tua. Manuia le tō tātou tunu i a tunu e mamao, ne e tunu bālo tusa i le li so tātou manuia. Le ias pai asa māse mau, la po se tau mpau so po utu le ngana taito e pato ese a taito le malo le tātou tunu whama ngalo ma le au na pato waa ai e pusia pe tātou i whiarwhani o le whina ngalo leo lo tātou tua uptia i tātou i au lofo le ni pong sa manuia mano longa na whai le tai au ni manuia po linga pe tātou i lona lofa mano nanga lei lofa te lato e la tōna maputa mai talia ina mai lo fata wa ai lungo apia po linga malungo le YouTube channel pa o le fa le oina o to swap pa nia le to ya to pa tailo to manatu mai manuia mano longa le nepo taito taroto le au na soifua ma ia manuia